الله أكبر، الله أكبر. Астагъфируллагь, РахӀман, тӀолго мунагьаздасан, мун рази гьечӀебщинаб фигӀлу-къавлуялдаса, дудаса ракӀ гъапуллъун кӀалъараб кӀалалдаса, бахъараб хӀетӀалдаса, бегьараб квералдаса, мун разияб гурелде балагьараб бердаса, рагӀизе хӀарамалде гӀинтӀамун чӀеялдаса, дудаса ракӀ гъапуллъун биччараб хӀухьладаса, дун квешлъи гьабулесда тӀадрекъон чӀеялдаса. Астагъфируллагь, тавбу тана, Аллагь, нижеца, теян амру гьабурал киналгоги квешлъаби, гьариларо, БетӀергьан, тӀаса лъугьа нижеда дур шаргӀалъул хӀукмаби хӀакъирлъулел гӀамалал. Мун цо вукӀин лъаниги лъаларелгун хьваданин, лъикӀлъилъун бадал гьаре гьарунщинал мунагьал, гьабураб гӀамал бихьун гӀазаб букӀин лъаниги, гӀасилъанин дуде ниж, гурхӀа, Аллагь, нижеда. Как-кӀал загӀип теларо, закат сахӀ тӀобитӀила, тӀад ругел хӀукъукъазул хӀисаб-бацӀцӀад гьабила, хӀарамалъе мугъ кьела, бокьухъе напс теларо, тавбуялда даимлъун дуде руссун рукӀина. Гьереси-мацӀ жибго тун, жахӀда иблис нахъчӀвала, чӀухӀдае гьава мерхьун гьарила дуде аман, гьидаят тӀалаб гьабун, ТӀагьаясде ахӀила, хӀакъав дур Расуласде салат гӀемер битӀила. Суннатаб кодо босун, карагьатаб рехила, камилаб иманги лъун, ислам кӀодо гьабила, кӀудал мунагьаздехун хивалго гьабиларо, хвалил пикру гьечӀого, чӀобого ракӀ теларо. Я Рабби, нижер Аллагь, ахӀи буго дудехун, АхӀмадил умматалъе ургъел бигьа гьабеян, балагьал тӀаса росун, тӀаде рахӀматал риччан, ТӀагьал рухӀалъе гӀоло гурхӀел цӀикӀкӀун гьабеян. Гьаб ахир заманалъул загӀипал нижер рухӀал жужахӀалъул цӀедаса цӀуне дуца, БетӀергьан, дур цӀобалъул гӀатӀилъи гӀурхъи гьечӀеб бугелъул, гьалмагъ гьечӀеб рукъалъул къварилъи тӀаса босе. ТӀолго муъминзабазул рекӀелъе иманги тӀун, Аллагь, мунан ахӀулеб хӀухьел къотӀизе тоге, АхӀмадгун данделъулел даражабиги рикьун, рухӀ босулеб сагӀаталъ сагӀадат насиб гьабе. Тавбуялъул гъафу къан къварид гьаруге, Аллагь, ахир заманаялъул гӀаламат тӀатун бугин. Тавбу, астагъфируллагь, шукру, алхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе, БетӀергьан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул яцал, гьанже нуж гьанир рачӀиналдасан кутакал рохунги руго, Аллагь разилъаги, гьаб ахӀиялъе жаваб гьабун, гьанир рачӀаралъухъ. Гьединго нилъер ахӀиялъе жаваб гьабун, же нилъее гьаб баракат гьаб мажлис гӀуцӀизелъун гьанир рачӀун руго районный имам ХӀасан-хӀажиявги, гьединго ГӀабдулгъафур МухӀаммад рахӀимагьуллагьасул вас АхӀмадги, ХӀедавги имам. Гьанже бажарараб жо, нужеца ният гьабиха хӀалкӀун гьаб мажлисалъа къватӀирахъиналдаги гьаз бицараб жоялда нилъеца ният гьабизе ккола, гӀамал гьабизе букӀине цо жолда гӀамал гьабунгиха. Щайгурелъул, гӀенекки гӀинтӀами цо жо буго, гъолда гӀамал гьаби батӀияб жо буго, элъ цо квешаб гӀамал тезе букӀинегӀаги, цо лъикӀаб гьаниб бицараб кквезе букӀинегӀаги, гьединаб щулияб къасдалда гьединан гӀинтӀамиха. Суалалги бегьула нужеца кьезе гьаниб хъван церетӀизе, же нилъеца АхӀмадил рагӀи кьолеб буха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Же Аллагьасул салам лъегиха нужедаги, нужер агьлу-хъизамазда, рукъалда киназдаго. Жакъа гьанир данде гьарурал гӀадин, къиямасеб къоялъ аварагасул ливаул хӀамдалда гъоркь Аллагьас данде гьариги. Гьанже киб щиб бицунеб бугонаниги, вагӀза-хабар гьабулеб бугонаниги, чӀужугӀаданалда хурхараб бакӀалда, шаргӀалъул ахӀкамал тӀуран хадуб, исламалъул щуябго рукну тӀубан хадуб, чӀужугӀадан хурхинаюла росасда, росасе мутӀигӀлъиялда. Киб щиб бицунеб бугониги, росасе мутӀигӀлъийин абула. Гьеб исламалъул щуябго рукнуги тӀубан, росасеги мутӀигӀлъун тун хадуб, хӀисаб-суал тӀокӀаб жоялдаса гьабичӀого мутӀигӀлъун ятанани, алжаналде бокьараб рагьуялъ жаниб лъугьайинги абула чӀужугӀаданалда. Гьелъие гӀоло аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьей чӀужугӀадан росасе мутӀигӀлъиялда хурхарал гӀемерал хӀадисал руго. Мехалъ гьезасан цо кӀиго хӀадис нилъеего баракаталъе пайда босизе, гьанир гьечӀезда нилъеца бицинеги малъизеги цӀалун телаха. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «يستغفر للمطيعة لزوجها الطير في الهواء». Росасе мутӀигӀлъарай чӀужугӀаданалъе зодоб гьаваялда боржулеб хӀинчӀалъ мунагьал чури тӀалаб гьабулила. Гьединго: «والحيتان في الماء», лъелъ бугеб ччугӀа-хӀуталъги мунагь чури тӀалаб гьабулила гьелъие. «والملائكة في السماء», зодор ругел малаикзабазги мунагь чури тӀалаб гьабула гьелъие. «والشمس والقمر ما دامت في رضا زوجها», бакъ-моцӀалъги гьарула гьелъие мунагь чури тӀалаб, гьарула, Аллагьасде дугӀа гьабула, рос рази гьелдаса вугебгӀан заманаялъ. «وأيما امرأة كلحت في وجه زوجها فهي في سخط الله», щий чӀужугӀадан йигонаниги жинца росасде гьумер букӀинабун, гьей Аллагьасул ццин бахъиналда гъоркь йиго. «إلى أن تضاحكه وتسترضيه», гьев рос жийгоги елъанхъун, гьимун рос рази гьавизегӀан, Аллагьасул ццин бахъиналда гъоркь йиго гьей. «وأيما امرأة خرجت من دارها بغير إذن زوجها», росасул изну гьечӀого рокъосан къотӀиехун щий чӀужугӀадан йигонаниги, «لعنتها الملائكة حتى ترجع», рокъой тӀад юссинегӀан малаикзабаз гьелъие нагӀана кьолей йикӀунила. Аллагьасул нагӀана тӀад рещтӀуней, рещтӀуней йикӀунила чӀужугӀадан рокъой росасухъе тӀад юссинегӀан, гьесул изну гьечӀого къотӀи арай. НагӀана щиб жоха? НагӀана буго Аллагьас жиндир амруялъе хилифлъиялъухъ шайтӀаналда тӀад рещтӀинабураб нагӀана, рахӀматалдасан тӀубан бачахъи. КигӀанаб къадаралъ нилъ Аллагьасе хилифлъулел ругел, гьедигӀанаб къадаралъ шайтӀаналде тӀаде Аллагьас шайтӀаналъе кьураб нагӀана, рахӀматалдаса бачахъи, нилъее кьолеб буго. Амруялъе хилифлъиялъухъ. Аллагьасе хилифлъи ккола росасе хилифлъи, гъос малъараб гьабунгутӀи. ТӀубанго рахӀмат буго Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, шайтӀанги буго тӀубанго рикӀкӀалъи, къосин жинда жаниб лъураб жо. Гьелъул кигӀан процент Аллагьасеги росасеги мутӀигӀлъулей гьечӀеб, гьеб къосиналъул процентал гьей чӀужугӀаданалъеги нилъее щолеб буго. Гьединго Расулалдасан бицун бачӀун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «أربع من النساء في الجنة وأربع في النار». Ункъо чӀужугӀадан йигила жий алжаналъе уней, гьединго ункъо чӀужугӀадан йигила жужахӀалъеги уней. Гьединго гьанже гьел алжаналъе унел руччаби, чӀужугӀадан, гьей ккола тӀоцейисей: «امرأة عفيفة طائعة لزوجها». Жиндир честь жинца цӀунарай, росасе мутӀигӀай чӀужугӀадан. Гьединго: «ولودا صابرة قانعة باليسير مع زوجها». Жинца лъималги гьарулей, жинца сабруги гьабулей, дагьаб жоялда гӀей гьабун, росгун цадахъги йигей. Бугеб росас чӀезабураб жоялда гӀей гьабун чӀей, цӀикӀкӀун тӀалаб гьабичӀого. Гьабги дие букӀинабе, букӀинчӀунани дица дуе малъараб гьабизе гьечӀо, дун дулъ чӀезе гьечӀо абичӀого, росас кьураб жоялда разилъун чӀолей. «ذات حياء», ничги жиндилъ бугей, нечарай, ничалъул бетӀергьанги жий йигей. «إن غاب عنها زوجها حفظت نفسها وماله». Рос сапаралъ араб мехалъ, нахъе араб мехалъ, жинцаго жийгоги цӀунулей, росасул боцӀи-малги цӀунулей. Росасул боцӀи-малги цӀунулей, жийгоги цӀунулей, гьейги йиго алжаналъул. Жинца сабурги гьабун, лъималги гьарун, росас кьураб жоялда гӀей гьабун чӀарай, гьейги йиго алжаналъул. Гьединго жиндирго честь къартӀги цӀунун, росасе мутӀигӀлъун чӀарай гьейги йиго алжаналъул. وإن حضر أمسكت لسانها عنه, рос рокъов вачӀараб мехалъ, кӀалзул, мацӀалъул заралалдасан гьев росги жинца цӀунарай. Рокъов вачӀараб мехалъ досе питна гьабичӀого, кив вукӀарав, щиб гьабураб, рокъоб гӀарац щай бачӀинчӀеб абичӀого, досда лъикӀаб бицун чӀарай. Хадубги: وامرأة مات عنها زوجها ولها أولاد صغار. Жиндир рос хванани, рос хварай, гьалда аскӀо лъималги тун. فحبست نفسها على أولادها, лъималазе гӀоло жийги ккун чӀарай, وربتهم, гьел лъималги жинца хьихьарай. Росасе инчӀого, лъималазе гӀоло рокъой чӀун, лъимал хьихьун чӀарай. وأحسنت إليهم, гьел лъималазда аскӀо тӀабигӀатги берцинлъун лъикӀлъи гьезие гьабун чӀарай. ولم تتزوج خشية أن يضيعوا, лъимал гӀадада хвеялда хӀинкъун росасе инчӀо чӀарай, гьейги йиго алжаналъул. Гьанже жужахӀалде унел ункъалго щалха гьел руччаби: وأما الأربع اللواتي في النار فامرأة بذيئة اللسان على زوجها إن غاب عنها لم تصن نفسها. Жиндир мацӀалъул заралалдасан рос цӀуничӀей, бокьараб бицун росасул ццин бахъинабулей, питна гьабулей, кӀал квешай, рос нахъе анани жинца жиго цӀунуларей, жиндирго къартӀ, честь цӀунуларей. وإن حضر آذته بلسانها, рокъов вачӀараб мехалъ мацӀалдалъун досие заралги гьабулеб. وامرأة تكلف زوجها ما لا يطيق, хӀалкӀолареб жо росасда тӀадги къалей. РахӀат гьабизе течӀого, магӀишат гьабе, жиндие гӀарац балагье, дуда релълъарал цогиязул гӀемераб боцӀи-малги буго, бечелъи буго, кӀудияб минаги буго, дуцаги гьеб букӀинабе, букӀинабичӀони дица дуе рахӀат гьезе гьечӀо. Гьединги абун, росасе жиндир хӀалкӀолареб жо росасда тӀад къалей. وامرأة ليس لها هم إلا الأكل والشرب والنوم. Кьижиги, кванайги, гьекъейги гурони тӀокӀаб жоялъул ургъел гьечӀейги. وليس لها رغبة في صلاة, жиндир какалде хьулги гьечӀей, как баялдалъун рекӀел гъей гьечӀей. وليس لها رغبة في صلاة ولا طاعة الله, я Аллагьасе мутӀигӀлъиялъулъги, Аллагьасе мутӀигӀлъиялде хьулги гьечӀейха, Аллагь разилъила абураб жо жиндие гӀолареб. ГӀадамал разилъи къваригӀунеб, Аллагь разилъиги, какалдасанги жиндир хьул гьечӀеб. Гьеб кӀиябго жоялда жиндир интересго гьечӀей. ولا طاعة رسوله صلى الله عليه وسلم, аварагасе мутӀигӀлъиги жинда ракӀалда гьечӀеб, гьелдеги хьул гьечӀей. Гьединго, ولا طاعة زوجها, жиндирго бетӀергьанчи росасе мутӀигӀлъи, гьелдехунги хьул гьечӀей. Росасеги мутӀигӀлъуларей, Бичасул аварагасул амруялъеги хилифлъулей, какалдеги хьул гьечӀей, Аллагьасе мутӀигӀлъиялдеги хьул гьечӀей, гьей гӀаданги йиго, жий жужахӀалъуй йикӀине йиги гӀадан, гьединго кванай, гьекъей, кьижи гурони тӀокӀаб жоялъул ургъелги гьечӀей, гьейги йиго жужахӀалъуй йикӀине йиги гӀадан. Росасда хӀалкӀолареб жо тӀад къалейги, гьеб мехалъ рокъов вачӀараб мехалъ росасе питна гьабулейги, рос сапаралъ араб мехалъ жийго жинцаго цӀунуларей, честь цӀунуларейги гӀадан. Гьеб агьлу бугоха, жужахӀалъуб букӀине буго абун, Бичасул аварагас нилъеде бицун тараб жо. Бичасул аварагас гьереси бицунарелъул, нилъ гьединаллъун ратанани, нилъее рорчӀизе бакӀ гьечӀоха. Дов бицараб алжаналъур рукӀине руго абураб гӀамал-хасиятги тӀалаб гьабун, жужахӀалъе рехизе руго абураб гӀамалги рикӀкӀад гьабун чӀанани, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул шафагӀат нилъее щаклъи гьечӀого щвезе буго, бищун кӀвар бугеб жо бугоха, исламалъул щуябго рукнуги тӀубана, рос мутӀигӀлъи тӀалаб гьабуна. ТӀокӀаб чӀужугӀаданалдаса тӀалаб гьабулеб жо гьечӀо. ЧӀахӀиял чагӀаз абула, чӀужугӀаданила бищунго алжан босизе бигьая гӀадан йигила гьей. Гьедин щуябго рукну исламалъул тӀубан хадуб, цохӀо росас малъараги абун гӀенеккун чӀанани, щибниги тӀокӀа тӀадехун захӀмат къварилъи бихьичӀого, алжан щвезе рес буго гьелъие. Аварагас бицаралда гӀамалги гьабизе, цинги гьебги битӀун бичӀчӀизе, росасеги мутӀигӀлъизе, Аллагь аварагасул амруялда нахърилълъун рукӀине киназего Аллагьас тавфикъ гьунар кьеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Цо бечедав чияс хӀежалде унев хӀажиги валагьун абурабила, 10 000 диргьам гьесухъеги кьун, гьаб доба бикьаян тӀадкъарабила. ГӀакълу камиласул кинабгоги рахъ кидаго букӀуна щвалде щвараблъун, бачӀунеб хайирги кколеб заралги базарган вугони борцине ккола. Бекьулеб хьодуйги ракь къваригӀуна, ракь чӀехӀалъуб хьани пайда кьоларо, пайда-хайир цӀикӀкӀун щвезе бокьарав ракь лъикӀаб балагьун свердизе ккола. Аллагьас лъикӀалде кантӀизавурав, камилаб гӀакълуги жиндие кьурав, кьураб боцӀиялъухъ щукру гьабизе гьав бечедасулги ургъи гӀеларищ? Азарго диргьамги чӀартине бухьун, гӀодобе рехеян малъарабила, хадуб эб батарав цӀехон вачӀани, хутӀарабги досе кье абунила. Азарго диргьамги гӀодобе рехун, хираб хӀарамалъув хӀажи чӀанила, хӀужажазда гъорлъан лукъа тӀад цӀехон, ай, чиясухъа гӀодобе бортун била жо цӀехон, ахӀулеб чиясул хал гьабунила. Гьеб азарго диргьам дарман тӀагӀарав цо мискин чиясда батарабила, босун кесенибе гьебги ккезабун, гьебсагӀат рокъове жив аравила. Рукъалъе хӀажатал хӀаваижазе, хӀалхьун чиргъичалъе боцӀи щванилан, бушра лана, ай, рохел буго нилъее абун, рохелги бицун, цинги чӀужуялде кӀалъаравила. ЧӀужуялъ гьасдехун хитӀабги гьабун, гьаб киса щварабан гьикъарабила, гьасги хӀарамалда жаниб батанин, жегиги цӀакъ вохун бицарабила. Цинги иман бугей гьасул хӀалилат, хӀеренго кӀалъайзе лъугьарайила, гьединан батараб боцӀи-мал квене бегьуларин гьасда лъай гьабунила. Гьеб хӀалаллъиялъе шартӀ букӀунилан, шартӀ тӀубазабизе тӀад къарабила, тӀаде гьебги босун, кантӀарав мискин КагӀба хӀарамалде тӀад буссанила. Диргьамал рортарав чи вугищилан, шаргӀалда рекъараб ахӀи банила, ахӀула рагӀидал дов хӀажи вачӀун, дир рортун рукӀанин абурабила. Диргьамазул къадар цӀехарабила, гьикъа-бакъи гьабун кӀалъаралила, кӀиясулго рагӀи цоцадеги ккун, диргьамал мискинас нахъе кьунила. Нахъе рачӀаралгун кодор рукӀарал киналго диргьамал дандеги гьарун, гьал дуй хӀалаллъанин дов хӀажичияс росун мискинасул кодор лъунила. Кара виххун лъугьун гьас хӀажиясде гьаб хӀикмат щибилан гьикъарабила, хӀикмат бицун къиса баянги гьабун, гьанже рокъов аян витӀаравила. 10000 диргьам кисенибги лъун, мискинас рокъобе хайзабунила, хазинадай гӀурал диргьамалги щун, доб мискинлъиялда мал барабила. Баркат бугей лъади къавулъ йикӀиналъ, факъруги тӀаса ун бечелъанила, азарго хӀарамаб диргьам нахъчӀвайдал, хӀалалаб 10000 тӀаде кьунила. ХӀалалаб боцӀи-мал рокъобе цӀайзе макънатӀисал руго лъикӀал руччаби. ЛъикӀаб яшавалда гӀумру тӀамулел агӀваналги руго муъминзабазе, ай, кумекчагӀиги руго муъминзабазе. Рокъор лъималазе тарбият кьезе такъва бугей эбел мугӀалим йиго, тарихалда жаниб бакӀ жинца ккурай бахӀарчӀуги гьей къимат лъалезе. Гьединан ругони руччабазулги гӀакълу дандбаниги бегьизе буго, балагьун хал гьабе Умму Салматил Расулас жиндиргун гӀакълу дандбарай. ГӀакълу дуниялалде буссинабурал, боцӀуда хадур жал хвезеги унел, даран-базаралда къисмат бухьарал, бахьи къосаралгун къадар хъвагеги. Халикъас гьабураб хӀурмат гӀоларел лъудбуз росабазул си хвезабула, Халикъас жидее цӀараб хӀушалда цӀан битӀараб нух ккун ине лъаларо. Хирияв Расулас холеб сагӀаталъ росабазда тӀадкъан васият гьабун, воре, руччабиян абунаниги, аз гьабулареб куц жидерго къимат. Алжаналде ине ресги букӀаго, бокьун жужахӀ тӀаса бищулеб кинан, бетӀергьанчиясда тӀадал умурал тӀаде щай росулел шалги хвезабун. Гьекъолдухъанасе гӀаракъи каки, гӀункӀкӀое загьругӀан данде кколаро, дидаги руччабаз гъвел балеб лъала, лъикӀ гьел хьвади гуреб мурад дир гьечӀо. Гьаб рехсараб къиса маргьуян ккоге, маргьабазулъгицин батулин хӀикмат, тоге кӀалалъ цӀалун биччай рекӀелъе, лъикӀал руччабазул мухъилъе ккела. Гьанже нилъеца нилъего районил имам ХӀасан-хӀажисе кьела рагӀи. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аллагьасул салам лъеги, баракат, рахӀмат лъеги. Балагьалдаса цӀунаги, хабарал лъикӀал рагӀаги, рагӀараб бихьараб хӀехьезе Аллагьас сабру кьеги. Районный имам цӀияв тараб мехалъ гъов вачӀиналъул мурад букӀуна, цин тӀоцебе бакӀалда гъоб бакӀалъул хӀал лъай, щиб гьаниб гӀоле гӀолареб жо бугеб, диналъул унти щиб бугеб, битӀизабизе рес бугеб жо щиб бугеб, дандбазе, руччабазда гьикъизе руччабазда гъорлъ бугеб, бихьиназда гьикъизе бихьиназда гъорлъ бугеб. Гъодин щивав чи цоцазе квербакъи кумекалда рукӀине кколел чагӀилъидал гьелъ нуж цинги суалалъе хӀинкъуге. Аллагьас нилъер гьаб данделъи баракат бугеб букӀаги. Цинги нилъее гьаниб дуниялалдаги пайда бугеб, доба ахираталдаги пайда бугеб букӀаги. Гьанже нилъ жаниб заман, ахир заман бугелъулха, диналъул яцал, гьаб ахир заманалъ абулеб бугоха, цинги руччаби бихьиназдаса цӀикӀкӀун рукӀине ругин. Халкъалда жаниб, цинги обществоялда жаниб руччаби цӀикӀкӀун рукӀине ругин. ХӀатта аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تقوم الساعة حتى يكون ل50 امرأة قيم واحد». Цо бихьинчиясда данде 50 чӀужугӀадан гьечӀого, къиямасеб къо чӀезе гьечӀин. ГьедигӀан нахъ заманалъ гӀемерлъизе ругин руччаби. Гьанже руччабиги гӀемерал ругонани, цинги обществоялда жани кинабниги воспитание кьолебщинаб бакӀалдаги руччаби ругонани, гьанже гъо руччаби лъикӀ лъугьанани, общество лъикӀ лъугьинехъин буго. Нилъ ругел заманалъ нилъер диниял церехъабазулги, цинги бихьиназулги гӀайибалдасан рикӀкӀун дица руччабазе машгиталда, мадрасалда, цинги условия чӀезабунгутӀи, рачӀине ресал гьарунгутӀи, рачӀинарунгутӀи, цинги руччабазда жаниб хӀалтӀи дагьлъи. Щайгурелъул, жагьлу доб буго цинги балагь. «الناس أعداء ما جهلوا», нилъеда лъалареб жоялъул тушбаби рукӀуна нилъ. Балагь буго доб жагьлуха. Жагьлу ккола диналъулъ бичӀчӀи гьечӀолъи. Щиб кин букӀунеб, щиб жо лъикӀаб, щиб жо квешаб, цинги диналъул битӀараб, сахаб бичӀчӀи, гьеб уже бащдаб дин ккола гьеб. Бищунго рухӀ бахъиялда гьоркьоб битӀун ккеялда нилъ рачунеб жо ккола гьеб, диналда жаниб битӀараб унго-унгояб бичӀчӀи. Цинги нилъ рукӀин бегьуларо доб Америкаги Россияги гӀадин рукӀин бегьуларо бихьиналги руччабиги. Аз дол какун, доз ал какун. Цинги каки гуро къваригӀун бугеб. КъваригӀун буго кӀиго квер гӀадин цояс цояб чурулеб, кумекалъе ратизе къваригӀун руго. Цинги цоцазе насихӀатги букӀине къваригӀун буго. Гьеб мехалъ малъа-хъвайги букӀине къваригӀун буго, цоцазда гьоркьор лъикӀ рукӀинеги къваригӀун буго. Гьелъ хал гьабе, ясли-садалде рилълъанани, гьениб жани стопроцентно нилъер лъималазе воспитание руччабаца кьолеб буго. Школалде рилълъанани, почти 90% учительзабазда гъорлъ руччаби руго. Цогидаб цинги бокьараб заведениялде жани щванани, организациялде щванани, гӀемерисел руччаби руго. Обществоялда жани цӀикӀкӀун ругелъулха руччаби. Гьанже нилъер обществоялъе воспитание руччабаца кьолеб буго. Гьанже кигӀан кӀвар гьечӀеб, кигӀан кӀвар букӀинареб, цинги чӀужугӀадан иманги бугей, тӀабигӀатги берцинай, жийго адаб бугей, воспитанный йигонани. Щайгурелъул, кигӀан гӀемераб жо нилъеца малъаниги, гьабаал нижеца кигӀан гӀемераб жо нужеда бицунеб букӀаниги, нижедаго жаниб бугеб къадар гурого, нижецаго нужеда бицунеб жоялда гӀамал гьабиялъул къадаралда гурони, нужеца гъо босунгутӀи нижеда лъалелъул. Чан процент, кигӀан къадаралда нижецаго бицунеб жоялда гӀамал нижеца гьабулеб бугеб, гьедигӀан жо гурого нужеца гъолъул босуларо, гӀамал гьабуларо. Гьединго киса-кибего букӀун жо буго. Гьелъ абураб буго дов ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, цо мурид вачӀараб мехалъ, доб жив унтун вугин, пуланаб унтиги бугин, гӀемерав чиясухъе щванин, даруги лъачӀин, жиндие дару лъаларищин абураб мехалъ, ХӀасан Басрияс досда абурабила: «Мун цо анкьи тӀасан вачӀа, цинги малъила дица дуе дару». ВачӀун вугилан, анкьи тӀасан вачӀараб мехалъ досда абун бугила ХӀасан Басрияс: «Дуца гьан кванагейил. Гьан кваназе бегьуларил дур гьеб унтиялъе, гьан кваначӀого танани мун сахлъулин». Гьанже гъос гӀажаиблъи гьабун бугила муридас: «Я, арин, устар, доб къоялъго абизе бегьулареб жо щай букӀараб, гьан кванагин абун, гьеб захӀматаб жо гурелъул, доб къоялъго абичӀого нахъ щай бахъиялъе хӀикмат щиб, устар?» абун гьикъанила муридас. Устарас абунила: «Я дир васин, балагьин, Аллагьас Къуръаналда абулеб бугил: بسم الله الرحمن الرحيم، لم تقولون ما لا تفعلون». Нужецаго гьабулареб жо гьабеян щай нужеца гӀадамазда абулеб? Цин гӀадамазда абилелде нужецаго гъозда гьабейин абулеб жо гьабейин. Цинги гурого гӀадамазда абугейин. Гъодин жодоцагоги гьабичӀого гьабеян абулел чагӀи какун ругел Къуръаналда. Жив кутакалда гьанги бокьулев, дов гьанги кваналев чи вугин жив. Гьанже гъодигӀан цӀакъ жиндие жин кваналеб жо, дуда кванагиян абунани, дун дов Аллагьас какарал чагӀазда гъорлъе ккеларищин? КӀиабизеги, дица доб абун букӀараниги доб буго къоялъ дуда гьан кванагин абун, Аллагьас дуе кьезе букӀинчӀил къуват, доб гьан кваначӀого тезе кӀолеб. Малъара гьабизе кӀолароан дуда. Аллагьас къуват кьун гурого, я цо жо гьабизе, я тезе кӀоларелъул нилъеда. Нага дуца доб къуват кьун дуе доб тезе кӀун букӀарабаниги, доб гьан кваначӀого тей дуе дарулъизе букӀинчӀил. Даруде ккезе букӀинчӀил. Гьелъ жинца тӀоцебе доб гьан анкьица жинцаго кваначӀого танин, цинги абизегӀан тун букӀанин дуда гьан кванагилан. Гьале гьаб къагӀида букӀуна нилъер киназулго. Цинги гьелъ бокьараб бакӀалда нилъеда дандчӀвалеб жо, росасе чӀужу квешлъи букӀа, чӀужуялъе рос квешлъи букӀа, эбел-инсуе лъимал квешлъи букӀа, даже гьеле гьеб жо нилъер мунагь сабаблъун гурого букӀун гьечӀо. Гьагъаб бокьо бугеб гӀакдаца рахь биччангутӀи, нилъер мунагь сабаблъун букӀунеб буго, рахь дагьлъи. Гьаб хури бачунеб хӀамаялъ гьерехи нилъер мунагь сабаблъун букӀунеб. Бокьараб жоха нилъеда бихьулеб. Рокьукъаб, балагь, къварилъи нилъер мунагь сабаблъун букӀунеб. Нилъер хӀалбихьизе, мунагь чуризе, даража цӀикӀкӀине. Цинги зазкъазегӀанасеб жо нилъее бокьулареб, нилъер мунагь чуризе гуро кколеб гьечӀо. Долъие гӀайибалъунги нилъ рукӀунел руго. ЧӀужугӀадан обществоялъ жаниб кутакалда кӀвар бугей, диналъ кӀодо гьаюрай, хӀурмат гьабулей гӀадан ккола. Бихьиназда данде ккунцин. Вообще инсанго Аллагьас кӀодо гьавун вуго: «ولقد كرمنا بني آدم». Дица гӀадан хира гьавун вугил абулев Аллагьас Къуръаналда. Кин гьавун вугев? Нилъеца хал гьабе. Хвезеги хун, туризе хабалъе унеб къаркъала, махӀ цунеб къаркъала чуризе парз гьавун вуго. Чурун бацӀцӀад гьабизе парз гьавун вуго. ХъахӀаб бацӀцӀадаб мусру тӀад базе бихьизавун вуго. Берцина махӀ гьабизе, махӀциналде унеб къаркъалалда берцина махӀ гьабизе бихьизавун вуго. Чурулеб мехалъ, хӀеренго хъвай, хъачӀго хъваге, берцинго чури абулеб буго. Щай? Доб къаркъалалда унтизейищ унтулин нилъеца грубо чуранани? Нилъеца гӀощтӀоца бусун-бусун баниги унтуларо долда. Долъул адаб гьабизе малъулеб буго нилъеда. Цинги хабалъ, хобалда тӀад битӀун тӀад хӀетӀе чӀезе хӀарам гьавун буго. Щай? Нилъеца тӀад хӀетӀе чӀани, доб хабалъ ругел чиясе бакӀлъизейищ бакӀлъулеб? БакӀлъуларо. Нилъеца доба сухӀбат къали гьабуниги, досие расги букӀунаро. Досие бакӀлъуларо доб. Досул адаб гьабизе нилъеда чӀаго гьеда малъулеб буго. Цинги гьелъ гӀаданго хири гьавун вуго, бихьин цӀубатӀ гьабичӀого, вообще гӀадан хири гьавун вуго. ГӀадамазда жани чӀужугӀадан хири гьавун вуго. Бихьиназул хӀакъалъулъ рачӀинчӀел чанго аятал, хӀадисал руго, руччабазул хӀакъалъулъ рачӀарал кӀодо гьаюн. Гьездасан аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дица бицинис нужер бищун лъикӀав чи щивали. Бицин абидал чӀужуялъе лъикӀав вуго. Дунги дир руччабазе бищун лъикӀав вуго. Дица бицинищ нужеда, нужер бищун квешав щивали? ЧӀужуялъе квешав вуго. Гьанже чӀужуялъе лъикӀлъи, квешлъи, гьеб жо, гьанже чӀужугӀаданалъул хӀурмат гьаби гьечӀи диналъ. ЧӀужуялъе лъикӀлъи, квешлъи, чӀужуялъе лъикӀлъи, чӀужуялъе бокьухъе вукӀин гуроха. Гьалъие гьаниб дуниялалдаги, Аллагьасеб ахираталдаги гьай лъикӀ йикӀунеб хӀалалъ воспитание гьалъие кьей. ТӀабигӀат-хӀал рекъезаби, гьай жани къотӀи ячин. ГӀемерал руго, цинги АхӀмадица бицаралги цогидалги, рос жани вачаравги, росу адаб гьабуравги букӀунеб, цинги кириялъул бицарал хӀадисал гӀемерал руго. Гьединго чӀужу жани ячарай, чӀужуялъул кӀалхъачӀлъи хӀехьара, сабру гьабура, гъолъул хӀакъалъ бицаралги ругелъул кигӀан бокьани. ГьатӀалъи гьечӀо, кӀиябго рахъалда руго. Жибго гъоб руччабазда цинги росас нужер гьабизе кколеб адаб нужеда бицун пайда щиб гъолъул? Бихьиназда бицине ккеларищ, нужеца руччабазул гьадин адабги гьабизе ккола, гьадин хъатирги гьабизе ккола, гьадин воспитаниеги кьезе ккола, гьадин жавабчилъиги нужеда тӀад буго абун. Руччабазда бицине ккелари, нужеца цинги росабазда гьоркьор нуж гьадин рукӀине ккола абун. Гъоб буго гъолъул бициналъул къагӀида. Гурого, бихьиназе гьечӀеб жо гуро. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, руччаби кӀодо гьаруларо Аллагьас кӀодо гьавурав чияс гурони. Руччаби инжит гьаруларо Аллагьас инжит гьавурав чияс гурони. Гьеб жо чӀужугӀаданалъул адаб гьаби кколарищ? Цинги гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эбелалъул хӀатӀазда гъоркьа буго алжан. Гьеб жо инсул хӀакъалъулъ абурабищ диналъ? АбичӀо. Дица бищун лъикӀлъи гьабизе мустахӀикъав чи щив абун гьикъидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабасда абуна, эбел йиго. Хадуб кӀиабизе мустахӀикъа, кӀиабизеги абуна эбел йиго, лъабабизеги абуна эбел, ункъабизе гурого, гьанчи ункъабизе ирга инсуде щолин абичӀо. Гьедин кӀодо гьаюна чӀужугӀадан. Цинги гъолдаго релълъун гъолъул гьаб цояб рахъги букӀунаха. Гъолда рекъараб опасностьги букӀуна, хӀинкъиги букӀуна. Гьанже Аллагьас бижана хаб дуниял, гӀадлу-низамги гӀуцӀана, зоб, ракь, рии, хасел, сордо, къо, цинги погода, гӀазу, цӀад, гьури. Балагье, Аллагьас гӀуцӀунги гӀажаибго гьаб дуниял бихьизе, гӀадлу бихьизе Аллагьасул, низам бихьизе Аллагьасул. Гьанже Аллагьас цоял бихьинал рижана, цоял цӀуял рижана, цоял гьецӀо-цӀул жамадил абун бижана, рухӀ гьечӀеб жо. ГӀадамасе хъулухъалъе бижана гамачӀ, цӀул, цинги нилъеца бухӀизеги бухӀун, цӀадаб лъола цӀул. Долъулъги чӀаголъи букӀуна цӀулал гъорлъги. Долъги тасбихӀ гьабула, Аллагь рехсола. ГӀадан гурого, Аллагьасдаса гъапулаб жо гьечӀо дуниялалда. ГӀадан гурого, Аллагьасдаса гъапулаб жо гьечӀо дуниялалда. «وإن من شيء إلا يسبح بحمده», гьедин Къуръаналда аятги буго. Аллагьасе тасбихӀ гьабулареб жо щибго гьечӀо гӀадан туматӀияб. ГӀадан вуго отвлекать гьавулев чи Аллагьасдаса. Цинги хӀайван балагье, нилъедаго гӀадан рухӀ бугеб хӀайван, хъвезехъун, хъвезеги гьамун, хъвезехъун. Нилъеца цинги гӀадан хъунани, нилъеца дол вагьабияз дол гӀадамал хъолел рихьараб мехалъ, нилъеца кин гьаб жо принимать гьабулеб? Вали, гьадинаб вахӀшияб жо, гьединаб жо ишла дин букӀуни? Ва нилъецаги хъолеб бугури хӀайван. Нилъедаго рухӀ бугеб хӀайван. Доб Аллагьас нилъее хӀалал гьабун буго. Хъвезехъун хӀайван кваназе кьун буго нилъее. Гьалъул гӀаксалда, доб хӀайваналъе хъвезехъун нилъ кваназе хӀалал гьабун букӀарани, нилъее гьабизе жо букӀарабищ? Лъималазда абун буго эбел-инсуе мутӀигӀлъиян. Эбел-инсуе кьун буго лъималазе цинги воспитание гьабизе гӀакълу, бажари, рес. ГӀаксалда гъо лъималазда абун букӀаре, лъималазе гӀакълуги кьун, нуж лъималазе мутӀигӀлъилин абун. Нилъее гьабизе жо букӀарабищ? Гьединги мутӀигӀлъизе ккелаан гури. ЧӀужуялдаса цӀикӀкӀун гӀакълуги кьун росасда абун буго: «Гьай, гӀадан, дуца жаниб къватӀи ячин ккола, гьанже рокъов кӀиго командир бегьуларо, цо вукӀине ккола командир. Мун вуго гьанив командир». КӀиго спор ккараб бакӀалда цинги росасул рахъ бергьуна. Команда дур букӀуна. ГӀаксалда, чӀужуялъе гӀакълуги кьун, гьалъ-малъараб дуца гьабин абун букӀарабани, гьабизе жо букӀарабищ? БукӀинчӀо гури. То нилъ кӀанцӀизе бакӀ гьечӀо гъоба. Аллагьас низам, гӀадлу гӀуцӀун буго. Гьагъаб гӀуцӀиялъе нилъ цинги мутӀигӀлъизе ккола, мукӀурлъизе ккола. Дибирасе мутӀигӀлъилан жамагӀаталда абун буго диналъул рахъалъулъ. Бегавуласе мутӀигӀлъи дуниялалъул рахъалъулъ абун буго. ТӀад вугев директор школасе, цере ругев учительзе мутӀигӀлъизе ккола. Учителяс гъол лъимал мутӀигӀлъизе ккола. Ва гьедин гӀуцӀун буго тадбир. Цинги нилъеда лъазе ккола, цинги нилъго жаниб ругеб замана, киб бакӀалде щун бугеб, диналъул уровень щиб бугеб, хӀукуматалъул цинги диналдехун бербалай кинаб бугеб. Гьагъалда рекъон, доб гьури бахъараб мехалъ хер гӀадин, гьури цӀикӀкӀиндал тӀепун, гьури къотӀидал бахъун, гьагъадин хӀалтӀуе жо буго дин. Диналъа мурадги нилъ цоцазда гьоркьоб лъикӀ рукӀин буго. Гьуинлъиялда, вацлъиялда, цолъиялда, цоцазе квербакъи кумакалда, зарал нахъе чӀван, лъикӀлъи тӀаде цӀан. Церехъабазда нахърилълъун. Гьеб буго диналъ бугеб мурад. Как бегьабалъ мурад гьеб буго. Нужеца хасал хал гьабе, жамагӀат гьабизе какде щай ахӀулев? О, цеве имамги вахъинавулев вуго, имамасда нахърилълъараб абулев гьазда. О, имамасда абун букӀарай, мун гьазда нахърилълъайин абун, гьабизе жо букӀарабищ? То имамасда нахърилълъинчӀони, дол чагӀазул как бегьулищ? Как бегьуларей, цоги диналъул жо ищ бегьулей, имамасда данде рахъун гьабураб? Имамасда я нахъа хутӀани, я цере кканани, имамасда данде хӀалтӀани, дов чиясул как холарищ дова жамагӀаталда гъорлъ вукӀун? Гьеб жо гурищ нилъее хӀужжа церехъабазда нахърилълъин ккеялъе? Церехъабилин гъозда щибизе абулеб? Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». Аллагьасе мутӀигӀлъи, аварагасе мутӀигӀлъи, тӀадчагӀазе мутӀигӀлъи. Гъолъ магӀна гьабулеб буго. Аллагьас абулеб буго: «Дие мутӀигӀлъи дица нужер къабул гьабуларо». Гьале аварагасе мутӀигӀлъи. Аварагасе мутӀигӀлъиги къабул гьабуларо. Гьале тӀадчагӀазе мутӀигӀлъи. Дие мутӀигӀлъи дица нужер къабул гьабуларо, чӀужу росасе мутӀигӀлъичӀунани. Дие мутӀигӀлъи дица лъимал нужер къабул гьабуларо, эбел-инсуе мутӀигӀлъичӀунани. Гьаб кинабниги бакӀалда гьаб мутӀигӀлъи, цоцазда нахърилълъин, гьагъалда хурхинаб буго. Аллагьас рази гьаби, аварагчи рази гьари, Аллагь рази гьави ккола. Аллагьас мутӀигӀлъи, аварагчазе мутӀигӀлъи, гьеб Аллагьасе мутӀигӀлъи ккола. Аллагьас хӀинкъи, аварагчиясе хӀинкъи, гьеб Аллагьасда хӀинкъи ккола. Цинги, гьанже, гьединго гьаб ахирзаманалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахирзаман бугила зарал, зулму, несправедливость, хӀалихьалъи, мекълъи тӀибитӀараб. Адаб гьечӀеб. Нилъеда бихьулеб буго лъималазул гьечӀеб адаб. Цинги лъималаца гьабулеб гьечӀеб адаб, цогидазул гӀадамазда жаниб, гӀолохъабазда жаниб лъугьун бугеб адаб, гӀалимасул гьечӀо адаб, дибирасул гьечӀо адаб, муфтиясул гьечӀо адаб, устарасулцин жакъа нилъеца адаб гьабулеб гьечӀо. Устар вуго кибритул ахӀмар, бегӀер месед, букӀунареб, батулареб, дуниялалда жаниб цо заманалъ цо-кӀиго гуро букӀунарев чи, Дагъистаналъе лъабго кьун вуго гьев. Муфти устарлъун кьун вуго жакъа нилъее. Нилъеда гьеб жо, нилъер умумул устар вихьичӀого, устарасул гьаракь раличӀого, хъвараб кагъат бихьичӀого хвана. Нилъер кӀалдисан, бадисан, гӀинзунисан баккизабун буго устарзабаз бицунебги, гьабулебги, абулебги. Бокьараб жо гьикъизе щолеб буго, дандазе щолеб буго, малъулеб буго. Нилъер диналъул линиялда ругищинал хӀалтӀухъаби дибирасдаса байбихьун муфтияс щвезегӀан, устарас малъа-хъваялда гъоркьа хӀалтӀухъаби чагӀи руго. Цинги гъо мехалъ адаб, щай гъоб лъугӀун бугеб адаб? Цинги гьагъаб аварагас абулеб зулму, зарал гӀемерлъизе бугилан абун мехалъ, гьеб мехалъ гьикъулев асхӀабзабаца, щасул аварагила, гьеб мехалъ гьединаб жо дандчӀванани нижеца щибила гьабилеб? ХӀалихьалъи, зулму, зарал, мекълъи-тӀекълъи дандчӀван щибила гьабилеб? Фасбиру, гьеб жо дару бугилаха, сабру гьабизе кколилаха. ХӀехьезе кколила гьабураб жо, дуе гьабураб жо. ТӀаса лъугьине кколила, жаниб бачине кколила, ццин къулчӀизе кколила, данде гьабизе бегьуларила. Гьанже ХӀасан устарас абулев вуго, гьагъаб хабарги бицун хадубха, аварагасул хӀадисги бицун гьадин, нагагьлъун данде гьабунанила. Масала, дуе гьабураб квешлъиялда данде гьабуна. Заралалда данде зарал гьабуна, зулмуялда данде зулму гьабуна, хӀалихьалъиялда данде хӀалихьалъи гьабуна. Данде гьабунила, Аллагьас дуде тӀаде тӀамулила, дуда нахъчӀвазе кӀолареб рахъалдасан нахъчӀвазе кӀолареб къуваталъул чи. ДутӀа зулму гьабизе. Гьанже суал баккулеб буго: ва, щай гьав чиясе гьаб жо гьабулеб Аллагьас? Цин цояв тӀамулев вуго гьасда зулму гьабизе. Ахъу дос гьабураб зулму хӀехьечӀого гьав чи данде зулму гьабизе лъугьараб мехалъ, цоги хӀехьезабулев цоги тӀамулев вуго тӀаде. Гьав чиясе гьаб гӀакъуба щибизе кьолеб буго Аллагьас? خيره وشره من الله تعالى. Гьелъица къол щвей какда цебе гурищ цӀалулеб? ЛъикӀабги квешабги Аллагьасдасан бугин абулеб. Аллагьас гурищ гьагъасе гьаб жо гьабулеб бугеб? Щибизе? ХӀасан устарас абулеб буго, щай гурогойила, тӀоцеве досде тӀамурав дов чи зулму гьабизе. Гъов чи вукӀанила, дова ахираталда нилъеца гьабураб мунагь бихьун, цинги нилъеде тӀамулев забаниятал гӀадинав чи вугилав. الظلمة في الدنيا كالزبانية في الآخرة على حد سواء. Ахираталъул рокъо малаикзаби, нилъеца гьабураб мунагь бихьун, нилъее жужахӀ бокьизе малаикзаби руго, арзан къачӀазе малаикзаби руго, хабалъ кӀаликъизе малаикзаби, щибаб жоялъе тадбиралъе малаикзаби гурищ ругел? Дол нилъее гӀазаб кьолел кьезе тӀамурал чагӀазда цӀар буго малаикзабазда цӀар забаниятал. Гьале гьадалго чагӀи рухани дуниялда зулму чагӀи, батӀалъи щиб? Долго гӀадин Аллагьас нилъее тӀаде тӀамун руха зулму гьабизе. Щай тӀамурги гьикъана, ва дол малаикзаби щайха тӀамури? Нилъ гъолъие мустахӀикълъунха. Цинги, элъ, гъов чиясда тӀаде дов чи зулму гьабизе жинца тӀамун вукӀанила, гьав чи наказать гьавизе. Гьаб дуниялалъул рукъги Аллагьасул буго, ахираталъул рукъги Аллагьасул буго. Ахираталда гьабулари гӀадин Аллагьас зулму дуниялалдаги гьабуларо, Аллагь гӀадилав вуго. Гьаб дуе гьаб зулму гьабизе тӀамурав чи, Аллагь вуго дутӀи гьав чи тӀамурав чи. Дуцаги гьабун букӀун, духъа мунагь ккун букӀун, дур мунагь чуризе, дур даража цӀикӀкӀине, дур иманалъул хӀалбихьизе, дутӀа гурхӀун. Я аниб, я доба дуе гьабизе ккола гъаб жо, гӀадлу, гӀазаб, мунагь чуризабизе ккола дур. Аниб гьабичӀонани доба гьабула, доба гьабизегӀан анибго гьабизе нилъее лъикӀаб букӀуна. Цинги гьанже гъоб жинца гьабураб гӀадлу хӀехьечӀеб мехалъила. Очи данухъан мехалъ, мунищ дица гьабураб гӀадлу хӀехьоларев чи? Ва дица хӀехьезабил дуда. ТӀамуна хӀал, гьасда нахъчӀвазе кӀолареб къуваталъул чи цоги зулму гьабизе. Гьале гьагъадинаб бичӀчӀи нилъер гьечӀонани, нилъ рукӀуна. Гьас дов какун, дос гьав какун. Гьас досда зулму гьабун, дос гьасда зулму гьабун. МацӀ гьабун, нахъасан данде гьабун, данде зарал гьабун, данде зулму гьабун, данде рецӀел босун, цоцаца чӀвалел, цоцаца какулел, питнаялда гьанирги, гӀакъуба-гӀазабалда ахираталда. Гьелъ буго дол чӀахӀиял чагӀи, ХӀамзат устарги жоги, жиндир кӀиго васги вацасул васги, лъабго жаназа цебе лъураб мехалъ, тӀоцебе тӀаса лъугьарав. Гьелъ буго дол чӀахӀиял чагӀи жодое зарал гьабун тӀаса лъугьунев. Щай дозда жалго рихьун виновный. Аллагьасул къадарлъун бихьун, бищун Аллагь разияб жо щиб? Аллагьасда разилъи. Бищун Аллагь нилъеца разилъулеб жо буго, нилъ Аллагьасда разилъи. Сунда разилъи? Аллагьасул хӀукмуялда, къадаралда. Лъугьунебщинаб жо Аллагьасул хӀукму гьечӀищ? Диналъул гӀорхъода чӀужугӀадан цо дагьа цӀодорго йикӀин ккола, хасго. Щай абунани, гьаб, гьанже гьагъадигӀан цӀакъ кӀодо гьарураб мехалъ чӀужугӀадан Аллагьас. Гьа, дица Аллагьасул диналъе поддержкайищ кьолеб бугеб, подножкайищ лъолеб бугеб ургъизе ккеларищ чӀужугӀадан? Как минимум цо «Ассалам» газетниги хъван. Хотя бы цо дибирзабаде, гӀалимзабаде, диналъул церехъабазде гӀай гаргадичӀого, гаргадулезда ле, щибиз вас дуе, нилъее лъикӀаб жо малъул чи гурищ, вацев, гъалатӀа кколарев чи вукӀунаро. Нилъеца, нилъер гьечӀищ гъалатӀал, цинги бихьичӀел гӀечӀехъулан тезе бегьуларищ гьеб? Те, вас, цинги жакъа бокьарав диналъул вукӀа, дуниялалъул вукӀа цевехъан какулев, обсудить гьавулев чиясул магӀна лъалищ нужеда? Жакъа дица какулев вуго, мисалалъе, муфтий теха, имам теха, районный имам теха, бегавул теха, бокьарав цевехъан какулев дица. Диналъул цевехъан, дуниялалъул батӀалъи гьечӀо. Гьеб жоялъ магӀна буго, дица нуж ахӀулел руго гьав чиясда данде рахъине. Гьав чияс малъараб гьабунгутӀизе, гъов вокьунгутӀизе, гъосда нахърилълъунгутӀизе, гъосда данде рахъизе. Дун вуго питначи. Дица цо чи каканани, гьесул гӀайибал рицанани, цо дагьабниги нужеда унилан ккечӀо букӀуни. Нужеда рокьухълъи бижулари. То цо ресалда вугев чияс садакъа кьолеб букӀун буго цо чиясе, дов чи вукӀиналъ аварагасул тухумалъул чи, аварагасул наслул чи вукӀиналъ садакъа кьолеб букӀун буго. Цо нухалъ асда дов гьекъон мехдун вихьун вуго дов аварагасул наслалъул чи. Гьанже асул ракӀ ун буго гъосдаса. Гьав чиясе, рокъолдухъансе, садакъа гӀещвеладай, амма кьечӀо тун буго дос доб садакъа. Гьасда макьилъ вихьулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеда лъала аварагасул сураталда бачӀине иблисалда кӀоларо. Авараг макьилъ вихьани, хӀакъикъаталдаги авараг вихьана макьилъ. Аварагилан сумал гӀучӀ бихьаниги, авараг вихьана макьилъ. Аварагас абун буго гьасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Дуца гъов чиясе садакъа кьей щай чӀезе тараб дуца?» Часул авараг, дица гьадин дур наслул чи вукӀиналъ кьолеб букӀана гъосе, гьанже гъос гьекъон мехдун вихьараб мехалъ ракӀанаха. РакӀ босанаха. Ва гьанже гьечӀищин гъов жиндир наслуялъул чи? Абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьагъадин жо букӀуна гъов. Гьанже гъов чиясул гӀайиб бихьараб мехалъ гъосдаса ракӀуни гӀадин, гьагъадин нилъерги бокьарав чиясул гӀайиб бихьараб мехалъ досдаса ракӀуна. Гьединлъидал нилъ диналъ ахӀула гӀайибал рахчиялде. Бокьарав чиясул гӀайиб бахчиялде, бацӀцӀиналде. Доб нух бакьулъ гӀакдаца чороклъи гьабун батанани, доб нилъеца гьадин гьурщанани, авал къоно махӀцинабуларищ доб? Доб тӀаде ракьи хъван, цо рахъалдехун инавун, бахчизе гурищ кколев, бацӀцӀине гурищ кколев, нилъеца щай гъоб гьурщулеб? Жакъа нилъер телефоназ щиб жо гьабулеб бугеб? Дуниялалда гьурщулел гьечӀищ нилъеца диналъул вацазул гӀайибал? Бахъун битӀулел гьечӀищ? Цинги простой муъминчиясул, диналъул вацасул гӀайиб бицин шаргӀалъ гьукъараб мехалъ, диналъул вацасде «ظنوا بالمؤمنين خيرا», лъикӀаб гурого пикри гьесул хӀакъалъулъ дур ротӀолъе бачӀунгин абулев вугеб мехалъ, цинги жакъа нилъеца, нилъеда лъикӀаб гуреб пикри нилъер не то что муъминчиясде, дибирасде, имамасде, муфтиясде, устарасдецин иргашулеб буго нилъер пикри квешлъизе, гӀайибал рехсезе. Устар вуха гӀайиб вообще букӀунарев чи. ГӀайибго букӀунарев чи. Дов росасда абун бугила чӀужуялъ, гьадин гордухъанги балагьизавун, балагьин, дов нилъер мадугьалихъ, дой мадугьалалъ, дов чуризе къватӀи бакъвазе бараб партал чорокко тун бугел. БацӀцӀад гьабун гьечӀел долъ, лъикӀго чурун гьечӀел. Рос абун бугила: «Йо, ГӀабдал, долъ партал гуро чорокко тун бугеб, дуца гьаб горду бацӀцӀун гьечӀо, цӀер бацӀцӀедо». БацӀцӀун бугила долъ цӀер, цинги бацӀцӀад батун бугила гьадаб парталха. Гьаб цӀоролъан бихьулеб чороклъи букӀун буха доб. Гьагъадинан нилъеда гӀадамазе рихьулел гӀайибал дозул гуро. Нилъер гӀайибал руго, нилъер рекӀел матӀу, рекӀел цӀер чороклъидал, нилъеда дозда жаниб бихьулеб. Дой гӀаданалда, дой мадугьалалъул ретӀел чорокго бихьараб гӀадин. ГӀадамазул гӀайибал нилъеда рихьиялъе гуро, нилъерго гӀайибал нилъеда рихьунгутӀиялъе гӀилла щиб? ГьечӀого рукӀунищ? Гуро. ГӀадамазул гӀайибал рихьи буго об нилъерго гӀайибал рихьунгутӀиялъе гӀилла. Щай абунани, гӀадамазул гӀайибал рихьараб мехалъ, гъолъ пардав гьабула, бахчула, гьукъула нилъерго гӀайибал рихьизе. Цинги, гьеле гьеб жо буха диналъа мурад, гьеб жо буго тӀарикъаталъа мурад. ТӀарикъаталъа, нилъ тӀарикъаталъул агьлу, тӀарикъаталъа мурад кӀиго жо буго. Цо, нилъедасан щибго зарал чияте бахине гьукъи, кӀалалъ, мацӀалъ, квералъ, черхалъ. Щибниги зарал лъитӀиниги бахине гьукъи. ГӀадамасе, хӀайваналъе, хӀутӀ-хъумуралъе, гъветӀалъе, хуралъе, ахалъе, цинги капурасе, бусурманасе лъитӀиниги зарал бахине биччаларо. Я бокьулареб жо кӀалалъ абиларо, я квералъ абиларо, я лъитӀиниги зарал бахине гьукъи цо. Лъица щиб зарал гьабуниги, нилъеца хӀехьей кӀиго. Цояс мацӀ гьабуна, цояс буталъуна, цояс кьабуна, цояс бахъана, цояв мадугьалихъ квеш вукӀана, цинги росас чӀужу къварид гьабуна, чӀужуялъ рос къварид гьавуна. Бадан чӀваращинаб жо хӀехьей, барчи, сабру гьаби, тӀаса лъугьин, ццин къулчӀи. Гьеб кӀиго жо тӀарикъаталъа мурад. Нилъеца щиб балагьулеб тӀарикъаталъа? Баракат. Нилъеца сунда улеб баракат? ГӀарац гӀемерлъи. Лъимал унтичӀо хутӀи. Нилъ сахлъиялда рукӀин. Цо хъулухъ щвей. ГӀадамаз жанир къимат бачӀин. Гьеле нилъеца баракат гьедавулеб жо. Бищун кӀудияб баракат буго гьел устарзаби рокьиги, диналда жанир лъикӀаб битӀараб бичӀчӀи бачӀинги, диналъул рахъ цебетӀей. Бищун баракат гьечӀолъи буго гьел устарзабазеги, гьезда сверухъ ругебги, гьезул гӀайибал рицинги, рихьиги, цинги гьеб Аллагьасе бищун рокьулел чагӀаздехун рокьухълъи бижи. Гьелдаса кӀудияб баракат гьечӀолъи букӀунаро. Гьеб буго дуниялалдаги зарал гьабулеб, диналда, ахираталда зарал гьабулеб баракат гьечӀолъи буго гьеб. Аллагьас тавфикъ гьабеги, гьанже хутӀараб жо суалаздаса бицин батила, ой. Байтулмалалъе кьолеб гӀарацалъул цоги чи рехсезе бегьулищилан. Мисалалъе, жинтӀасан гуребги, цогияздасанги ният гьабун, чанго кигӀан чиги жиндир тухум-кьибилалъ жанив вачун, кьезе бегьула садакъаги, байтулмалалъе кьолеб жоги, кафаратги, батӀалъи гьечӀо. Закат буха цохӀо жиндасан гуро кьолареб жо, закат. Ва паразе жо ишха. Гъолъул киригицин кьезе бегьула цогиясе. Масала, нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул, как букӀа, кӀал букӀа, закат букӀа, хӀеж-гӀумра букӀа, садакъа букӀа, Къуръан цӀали букӀа, зикри букӀа, нилъеца гьабураб бокьараб лъикӀаб гӀамалалъул кири, гьале аскӀове гьасе кьезе бегьула дица дир гӀамалалъул кири. Нужее кьезе бегьула, хваразе кьезе бегьула, чӀагоязе кьезе бегьула, гӀагаразе кьезе бегьула. Кьурав чиясе щола кири. Кидал щолеб? Дие щванани щола. Дица гъоб гӀамал Аллагьасе гӀологи гьабун бугонани, дие щванани. ЛъикӀаб гӀамал бихьизе лъикӀаб букӀунаро. Гъолъул дир ниятги, сунде гӀол гьабун бугебалиги, гъоб бихьизабухъе гьабун бугищалиги. Гьеб мехалъ гуро гъолъул лъикӀаб гӀамал лъугьунаро. Гьелъ абула, нилъго, нилъедасан чӀухӀараб гӀибадаталдасаги хадуб ракӀ бухӀараб гӀасилъи лъикӀилан. Мунго чӀухӀана, мунго йохана, дудаго лъикӀ бихьана дурго гӀамал. Гьеб жо уже гӀибадат хутӀичӀо, гъоб гӀасилъиялде сверана гьеб жо. Гьеб жо лъикӀаб гӀамал гуро гьеб жо. А гъоб гӀасилъи, дуца гьабураб гӀасилъи, ракӀ бухӀана, тавба гьабуна, цинги хутӀичӀо гъоб гӀасилъи, чурана. Чурунци хутӀичӀо, унго-унго ракӀ бухӀун батанани, Гъолъул бакӀал лагъалда бащадаб гӀибадат хъван батулев вугин. Гьединаб цӀоб рахӀмат буго Аллагьасул. Элъ кьезе бегьула байтулмалалъе кьолеб жо, байтулмал абула, общий пользованиялъе кьолеб жоялда. БсагӀатда муфтияталъ, хвалил, гьадинал садакъаби гъолде буссинабейила абулеб буго. Гьадин чед хинкӀалде гӀадамазе кьолеб, кваназе къезе кьолеб жоялде буссинабугейила, гъолъ, гьанже гӀадамал гӀорцӀараб заман бугила, цинги ракъараб заманалъ цебе букӀаниги, гьанже гьениб буссинабичӀогойила гъоб, гьаб дун нужеца абулеб байтулмалалде буссинабейила, машгиталъе, мадрасалъе, нухалъе, иццалъе, кьоялъе, мутагӀилзабазе, цинги гӀаммаб халкъал жиндаса пайда босулеб бакӀ, гьелда абула байтулмал абун. Гьеб бакӀалде кьезе бихьизабула, кафарат, жо, гьадина жоха. Масала, цоясул вукӀуна вехь. ГӀияд вугеб мехалъ, гьасул гӀиялъе цоги жо ккун, яги гьас бикъун, чияр жо бикъун вукӀуна. БахӀараб заманаялъ. Армиялда цо гӀурусасухъа бахъараб жо букӀине бегьула, гьасул яги гӀодоб батарал кодоб босараб жо букӀине бегьула. Студенталъул бугеб маргъо коммунистазул заманаялъ чанго нарушение букӀуна гьас бикъа-хъамараб. ГӀолохъанлъуда ругел заманаялъ, цинги хӀалтӀуда хъулухъ ишалда ругел заманаялъ ккарал гъалатӀал рукӀуна. Гьанже бетӀергьанчи лъаларо, кӀочон тана, гъосул исилаги лъачӀо, тӀуа гӀурусалъ ккун букӀана ошибка. Гьанже щиб гъолда гьабе, лъие бецӀила гьаб? Гьале гьагъаб жоялъе кьола байтулмалалде жо. Общий пользованиялде буссизабула, гьагъаб жоялда тӀаса Аллагь лъугьине вукӀине. Цоги чиги рехсезе бегьула, кигӀан-мутӀаниги. Аллагьасул кириялъе мукъсанлъи букӀунаро. Нилъеца 10 гъурущ, 10 чиясе кьуни цо-цо щолин, цо чиясе кьуни 10 щолин абухъе, гъодина хӀисаб гуро Аллагьасул кириялъе букӀуни. Цинги гъоб 10 гъурущ гьадин Аллагьасул 10 кири, 10-ясе кьуни 10-10 щола гъозие. Мукъсанлъи букӀунаро гъолъие. Гьаб канлъи, цо чиясде чӀваниги, 100 чиясде чӀваниги, мукъсанлъи букӀунищ гьаб канлъиялъ? Бакъул нуралъе. Берцинаб махӀ цо чиясда чӀваниги, 100 чиясда чӀваниги дагьлъулищ гъов? Аллагьасул кири, зикри букӀа, Къуръан букӀа ва лъикӀаб гӀамал букӀа, цӀикӀкӀун чиясе кьунагӀан цӀикӀкӀунги щола, качественно лъикӀги щола, къабул гьабиялде хьулги цӀикӀкӀараб букӀуна. Элъ Аллагьасул кириялда нилъ байхщуге. Нилъер хутӀарал какал рецӀун балеб как букӀунеб рагӀула, кин ва кида гьеб балеб лъазе бокьила. Какал рецӀулеб гуро гъоб, ва какал рецӀулеб как букӀунаро. БукӀунеб букӀанани, цинги гӀадамас гьай как балароан, гъоб какги бан толаан. Гъоб букӀунаро, гъолъул магӀна буго, какилъ ккараб мукъсанлъи бацӀцӀунеб. Масала, рукну-шартӀ, цинги загӀипго гьабураб, цо нилъеда лъачӀого, цинги нилъеда лъалаго камису заманалъ кин нилъеца как балеб букӀарабали. Жакъа цояса как гӀемерисез какги балареб, балев чиясги цинги дов хӀалтӀуда вугес векерун ва лъарахъе вутлъун, кӀалахъе вутлъун, цояса рокъов вутлъун, цинги цо тӀасамасаго ххун хӀокӀичӀалги бан нахъе вачӀунев. Гьагъадинан какилъ ккараб мукъсанлъи бацӀцӀунеб каклъи абулеб магӀна буго. Гъоб буго, кӀиго ракагӀаталъул как буго, хадуб цӀалулел жал дида ракӀалде гьечӀо, СагӀид Афандиясул МажмугӀатул Фаваид абураб тӀехьалдаги буго, гьаб Хазинатул Асраралдаги буго гьеб, щиб хадуб цӀалулели, какал рецӀуларо, гъоб битӀун бичӀчӀа нужеда, гъору какилъ ккараб мукъсанлъи бацӀцӀунеб каклъи абулеб магӀна буго. Балеб замана, зухӀаялъ хӀужалъги базе бегьула гъоб, амма бищун лъикӀаб заман маркӀачӀул какда хадуб базе. Яги ракье базеги бегьула гъоб. Махраж лъаларев чияс какда цебе важагьту цӀализе бегьулищ? АлхӀам цӀализе бегьулев гьас, аттахӀияту цӀализеги бегьулев, батӀаго важагьту щай цӀализе бегьуларев? Важагьту, кама саллайта, гъожа ру суннатал жал. Гъозул мисал буго, мисалалъе, какасул мисал буго, чиясул, гӀадамасул мисал. Мисалалъе, нилъеда рукӀуна аслиял лугби: бетӀер, ракӀ, тӀул, гьуэр. Гьагъал лугби къотӀанани, нилъ хола. ЧӀагохълъи хутӀуларо, нилъ чӀаго хутӀуларо. Хола нилъ. Нилъер руго цоги лугби: кверал, гӀундул, хӀатӀал. берал. Гьел къотӀанани, берал рахъана, кверал къотӀана, хӀатӀал къотӀана, гӀундул къотӀана. Чи холаро, хвечӀо вукӀин бегьула чи. Амма пайда гьасул дагьаб букӀунаха. Пайда букӀунаро гьасул. ЧӀаголъи букӀуна гьасул, пайда букӀунаро. Цого букӀуна нилъер кьунсрул, михъ-мегеж, цинги берцинлъиялъе ругел жал, малъал. Чиясе берцинлъиялъе ругел жалха. Гьагъадинго какалъулги рукӀуна, нилъер тӀул, гьуэр, ракӀ, бетӀер гӀадин, цинги какил арканал. Какил арканал. Тол арканал хванани, как хола. Рукну, шартӀ ккани, как хола. А кӀиабизе букӀуна дов какил абгӀалал. Ай, нилъер гьав кверал гӀадинал, хӀатӀал гӀадинал гъол къотӀаниги чи хвечӀо вукӀин бегьулъуха. Гъодин важагьту, кама саллайта, магьдина, чӀахӀи-чӀахӀиял суннатал жал. Какилъ ругел чӀахӀиял суннатал. Дол суннатал тараб мехалъ, квер къотӀара, хӀатӀал къотӀара, гӀундул къотӀара, берал рахъара къаркъара гӀадин жо букӀуна как. Пайда гьечӀеб. Гьединго гӀисинал суннатал, гъозда гьайаталил абула, кверал лъолеб къагӀида, суннатал жо лъечӀониги къварилъи букӀунаро, как холаро. ХӀатӀал лъолеб къагӀида, берал балагьулеб бакӀ, цинги мунго чӀолеб къагӀида, гӀодов чӀолеб къагӀида, рахъун чӀолеб къагӀида, салам кьолеб къагӀида, какил суждаялда абулел жал, рукугӀалда абулел жал, ворхулеб мехалъ, къулулеб мехалъ абулел жал, СубхӀана раббиял агӀла ва бихӀамдигьи, гӀазим ва бихӀамдигьи, самигӀаллагьу лиман хӀамидагь, Раббана лакал хӀамд, Аллагьу акбар. Гьале руго гӀисинал суннатал. Гьале руго кьунсер, бер, михъ, мегеж гӀадинаб берцинлъиялъе ругел жал. Гьагъал жал гьечӀони дур какил берцинлъи хола. Гьанже гъоб как буго Аллагьасе битӀулеб сайгъат гӀадинаб жоха. Ханасе лагъас сайгъат битӀулеб бугони. Гьанже цохӀо рукнаби гуреб гьечӀеб как битӀанани, гъоб жо ккола хӀехь гӀадинав чиха, рукьабиги къотӀарал, бохдулги къотӀарал, бералги рахъарал, гӀундулги къотӀарал чи витӀулев подарокалъе ханасе. Гьале гьагъа мисалда букӀуна гъоб как. ЦӀализе лъикӀаб букӀуна. Эменги хун хутӀарал бесдалаздаса эбелалъ сахӀ бахъизе бегьулищ? Бегьула. Бахъизе кколев чи асул эмен гьечӀеб мехалъ инсул эмен, инсул вац, вац, цӀикӀкӀарав вац, гьагъадина цересел инсухъан гӀагарлъи букӀуна, сахӀги бахъизе кколи, ав хьихьизе кколи, ас тадбир гьабизе кколи чи. Гъол гьечӀонани, цинги гъоб алъ жинцаго бахъаниги, гъол ругонанигицин, алъ бахъанани тӀубазе тӀубала, досда тӀасаги ккола гьеб. Гъол гьечӀонани, тем более, жинцаго бахъизе бегьула. Гъол гӀурал ругонани, гъоздаха изну босизе ккелеб вакиллъи, балугъалде щварал ругонани, гьечӀонани, цинги вакиллъи къулана гьикъизеги гьикъичӀо бахъизе бегьула. Аварагзабазулги асхӀабзабазулги суратал баракаталъе рокъор рукӀине бегьулищ? Бегьула, лъикӀалги букӀуна, лъикӀал чагӀазул сурат лъикӀаб букӀуна, квешал чагӀазул сурат квешаб букӀуна, баракат, лъикӀал чагӀазаса баракат букӀуна, квешал чагӀазаса баракат гьечӀолъи щола. Жиго гъол суратал рокъоги рукӀине лъикӀаб букӀуна, гъозул адаб цӀунизеги лъикӀаб букӀуна. Цинги гъол суратал постоянно бер тӀад речӀулеб бугонани, гъолдехун къимат нилъер дагьлъула. Цо цебе цо катанниги, цо гӀурччинайги хъахӀаб бацӀцӀадаб хамил кусокниги цебе бигъанани, заман-заманасан цо тӀаде балагьизе букӀинеха. Хасго нилъго регулел, ретӀел хисулел, рега-рахъунеб спальня гӀадинаб бакӀалда, гъуниб бакӀалда гъоб бахчизе адабаласан букӀуна. Адабги гьабизе ккола. Бахиллъи щиб жо кколеб? Сахават. Сахаватлъиги, сахаватлъи буго алжаналда жаниб чӀараб гъветӀ гӀаркьалаби дуниялалде далараб. Щив чи вугони гьеб гӀаркьелалда хурхун, гьев алжаналде вачуна сахаватлъиялъ. Бахиллъи буго жиндир кьалбал жужахӀалда жанир риччараб гъветӀ гӀаркьалал дуниялалде далараб. Щив чи вугони гьелда хурхун, гьев чи цинги жужахӀалде вачуна. Амма сунда абулеб сахаватлъи, бахиллъи лъазе ккола. Сахаватлъи абулеб буго кколеб бакӀалде кколеб жо кьезе кӀвей. Бахиллъи абулеб буго доб кколеб бакӀалде кколеб жо кьезе кӀунгутӀи. Закат букӀа, сахӀ букӀа, садакъа букӀа. Цинги цо хӀажатав чи вуго, кьезе ресги буго дуе, кьезе кӀолеб гьечӀо. Амма хӀажатаб гуреб бакӀалде гьавулев вукӀа гӀамакьана бахиллъи. Гьале гӀалимзаби ахӀделел руго, ле, гӀадамал, бусурбаби. Нилъер гьал хвалил гӀадатазда жанир гьарулел расходал гӀемерал расходал гӀадада хола. Нужеца гьадинаб рахъалде гьабе гьаб, гьадинаб рахъалде гьабуге. Гурила жидее гьадин бокьун бугила. Гьеб жо сахаватлъи гуро гьеб жо. БихьизабичӀеб бакӀалде, кьоге абураб бакӀалде жо кьей, бегьулареб бакӀалде жо кьей, гьеб жо сахаватлъи гуро гьеб жо. Нилъер инсанасул нафс буго, диналъул яцал, гьадинаб жоха. Нилъеца дингицин ичӀи, дингицин нилъее бокьухъе гуро гьабулар. Дуниял киса гьабулеб нилъеца, дингицин нилъее бокьухъе гьабула нилъеца. Нафс. Мисалалъе, как гӀужил авалалда байила абулеб буго Аллагьас. Нафсалъ абулеб буго цодан нах бахъейилан. ХӀалтӀи лъугӀизегӀан те, цодан нах бахъе. Нилъеца нафсалъе бокьараб заманалъ балеб буго как, Аллагьасе бокьараб заманалъ бачӀо. Как нилъеца лъие бокьухъе балеб буго? Нилъеда абулеб буго, хасго бихьиназда абулеб буго, как базе ккола машгиталда. Нижее бокьулеб как базе рокъоб, дова гьаниб. Машгиталда ин бокьулеб гьечӀо. Дица нафсалъе бокьараб бакӀалда балеб буго как, Аллагьасе бокьараб бакӀалда балеб гьечӀо. Нилъеда абулеб буго как бай, рукнуги тӀубан, шартӀалги тӀуран, адабалги цӀунун, суннаталги цӀунун аварагас бовухъе бай как. Баларо, дица диего бокьухъе баларищ как? Нилъее нафсалъе бокьухъе балеб буго как. Гьел чагӀи руго нилъ. Садакъа абулеб валеб бакӀалде кье. Гьаб буго цӀикӀкӀун кириги щолеб, битлъунеб кириги буго гьаб. Цинги хаду-хадуги бачӀуни-бачӀуниги букӀуна гьаб. Польза, дуниялалдаги польза цӀикӀкӀун буго гьалъул, ахираталда польза цӀикӀкӀун буго гьалъул. Гурила. Нижер умуца гьаниб кьолеб букӀанин гьаб, гьаниб хӀажалъе, хӀажалъунгутӀи, это не моё дело. Ница гьаниб кьелила. Нилъ нафсалъул лагъзал нилъ. Рамазан моцӀалъул адаб кин гьабилеб? Гьал хириял моцӀал ругелъулха, гьал моцӀазда жани гьаб букӀуна хасго Рамазан моцӀалъулха, Аллагьасул хасаб бербалагьи бугеб мехха. Гьанже цо хан яги цо хӀаким вугони кӀудияв, очиясул цинги цо аси вас гьавураб къо, цинги яги чӀужу ячунеб къо, яги цо арнас васас цо кӀудияб рохел бугони нагъочиясеха. Гьав чиясул хасаб бербалагьи букӀунари гьал жиндир лагъзадеридехун. ТӀаса лъугьинчӀо вукӀар, тӀаса лъугьун тола. Гьаб цояб биччалихъан гьабун тола. Цинги цо кумек гьабула, кьола гьадин. Кьолеб букӀинчӀеб жо кьола. Гьагъадинаб Аллагьасул хасаб бербалагьи, хасаб гурхӀел, хасаб цӀоб нилъеде Аллагьас гьабулеб заман буго гьалал хириял моцӀал, хасго Рамазан моцӀ. Гьаб заманаца тавбу гьабун, лъикӀаб рахъалде руссун, цинги Аллагьасул доб цӀоб тӀалаб гьабизе ккола. Гьаб заман тӀалаб гьабичӀони, ана гьаб заман, уже исана духъа борчӀана. Гьелъ цони квеш гӀамал тезе, гьелъ цони лъикӀ гӀамал гьабизе лъугьанани, доб Аллагьасул хасаб гурхӀел бербалагьи бугелъул нилъеда нахъа. Нилъеда нилъго лъикӀ рахъун, нилъеда цониги я лъикӀаб жо гьабизе, я квеш жо тезе кӀоларелъул. Доб Аллагьас квербакъи гурони, доб квербакъи цӀикӀкӀун букӀунеб заман бугелъул, гьаб заманалъ кӀола, бажаруна. Алъул баракаталъ дальнейшеги гъодин бажарун ине хьул букӀуна. ХӀежалде инелъул кинаб кӀварилеб бугеб? ХӀежалъул, хӀеж исламалъул рукну буха, цинги жиндаго вукӀарав чи живго ине ккола, кӀвечӀав чи, цинги гӀарац бугев гӀарац кьун витӀизе ккола цогияв. Нижехъ бакълъухъ мадрасалъ лъималазда гьоркьо цинги экзамен гьабулев вукӀана нижецаха. Экзамен гьабулеб мехалъ, ислам щиб жо кколеб, исламалъул чан рукну бугилан хъвалеб бакӀалда ва васас хъван батулев вуго жавабалъеха, гӀачиязда хӀалкӀванани хӀежалде ин. Гъо бустаналдасан букӀунлъугъа, боцӀуда хӀалкӀвани хӀежалде ин абулеб жо, боцӀил абулеб жо, асул гӀачиязде бачӀунха пикруха. ГӀачиязда хӀалкӀванани хӀежалде ин хъван батулев асанаха. Гъодин нилъеда гӀарцуда хӀалкӀванила абулеб жо, нилъеда цинги гӀарац сунда абулеб ккола, гъочиясул гӀачиязда гӀадин пикри бачӀин лъугьарха дов, боцӀуда абулеб жо. Гъо буго нилъер ресалда абулеб жо буго. Цинги цо чияс васасе хъизан гьабизе бегьула миллион расходги гьабун. Рукъзалги разе бегьула чанго миллион расход гьабун. Цинги хвелги букъизе бегьула гьавадинго. Бегьула щиха гьабула. Гьав чи вукӀуна, яги поступать гьабизе кьола ас. Цинги хӀежалде ин рес гьечӀила жине. Лъималги тӀубазе ругила, рукъзалги разе ругила, цинги хвелги букъизе нахъе хъулара жо. ХӀежалде ин рес гьечӀила. Гьев чи битӀарав вукӀине гьанже. Ва цо минимальный гьечӀин, цо средний гӀайги. Цо тӀубан гӀелари гъо васги, ясги, цинги рукъзалги. ХутӀара жо босинабизе бегьилари, ккеларищ доб хӀежалде? Ккола, хӀежалъ кӀолабизе ккола. Ниж росулъ салават цӀалуларо руччабаца. Цинги гьаб хатму, салават гьеб кутакалда баракат бугеб, нилъедаги баракат лъолеб, росуги балагьаса цӀунулеб. ХӀеж, исламалда жаниб хӀеж гӀанкӀвар бугеб жо, гьеб жоха. Гьанже руччабазе хатму букӀунаро, гъозе салават букӀунаро, рузман салаватуллагьи. Цинги дибирас цӀехезе ккела руччабазда жани, йигищ доб цӀализе изну кьеялде щварай гӀадан. Цо хасаб бакӀ букӀуна, тӀарикъаталъул хӀалтӀун, цинги доб хӀабсу нафасги жоги эхеде щвезе кколей, доб бакӀалде щвараб мехалъ устарас изну кьола, доб бакӀалде щвезегӀан изну кьоларебха. Гъодина гӀадан йигин абун, я живго чи, жамагӀаталъул чи, жамагӀат чи араб мехалъ, дибир араб мехалъ бицун, яги гъой йитӀун, гъолда гьадин абулеб букӀанин дибирас жинца бегьиларин цӀализе абун гьикъун, устарас тӀадкъазабизе ккола. Устарас малъичӀого нилъеца гьабизе бегьуларо. Гьанже тӀадги къан тадбир гьабунани, гьеб жо цӀакъ баракат бугеб жо. Руччабазе хасго къваригӀун жоги бугеб. Бихьиназул гӀемераб рузманила, мажлисила, мавлидила гӀемерал жал рукӀуна, руччабазул лъикӀал мажлисал дагьаб гурел рукӀунаро гьеб. Руччабазе цӀакъ лъикӀаб жо бугеб. Дида кӀоларо къватӀияхъиналъул пудраги ва духи гьабичӀого чӀезе. Гьанаб унщила. Жани дуца хъанатила. Заманалъул унтиха. КӀолареб жо тӀад гьабулароха. КӀолареб жо тӀад гьабуларо. Гъоб чӀужугӀаданалде абулевха, цинги берцин къачӀан, махӀал гьарун, бихьинчиясул мекъаб хиял тӀаде бачӀунеб хӀалалъ къватӀияхъин, гьеб тӀубараб зинаялда башад гьабулевха гьеб. Аварагас абулевха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединха. Элъ став руччабаца штукатурка дагь гьабизе ккелаха. Бихьиназ руччабазе салам кьезе бегьула, салам кьезе щай, салам квешаб жо гурелъул доб. Хунзахъ вукӀана нижехъа цо вас ХӀамзатилан абун, цо дагь къвакӀараб жо вукӀана вуха. Ас гъоб, доб хундерил гӀадат букӀунлъуха, вахъаравищ, аравищ, вачӀуневищ, малъа лъималацаги ясалацаги авуллъуха. Ас вахъаравищ, аравищ абуна, вахъаравищ гуро. Ассаламу гӀалайкум абе. Цинги хадуб абе вахъаравищ. ТӀамулев вукӀун, малъулев вукӀун гъозда. Гъодин кӀорчӀамиги абизе бегьули, нух битӀаги абизе бегьули, кив ун вукӀараги абизе бегьули. Аллагьасул салам лъеги дуден, щай абизе бегьилари. бегьула абизе ккола. Цоцазе саламги кьезе ккола. Гъоб буго, тӀахьазда букӀуна цинги чӀужугӀаданалъ бихьинасе бихьинчияс чӀужугӀаданалъ салам кьезе бегьуларилан бакӀал, мисалалъе, гьанже до того питна ккеялдаса цӀунунха, цинги рокьиги, кьалги, хъахӀбалъиги, хиянатги, гӀадамаца бугьтан лъеги, гьагъадинаб питнабаса цӀунунха. До того Аллагьасул салам лъегила абурабицин внимание кьоге дуца чӀужугӀаданалде. Гьеб магӀнаялда бугеб жо бугоха. Цинги жакъа нилъ гьеб макъамалда гьечӀелъул, цинги нух битӀаги авулев, лъикӀусараги авулев вуго. Цинги хасго гьитӀинаб бакӀалда цоцазда лъаларев чи вукӀунаро, цоцазда гӀагарлъи гьечӀев чи вукӀунаро, мадугьалъи цадахъал мадугьалзаби рукӀуна. Нух битӀаги абичӀого, лъикӀусараги абичӀого, лъикӀ ватаравги абичӀого. Цинги гьунарлъу гъоласе мустахӀикъав вукӀуна салам кьезе. Гьеле жанив вачӀармал дица нужеда абураб гӀадин, ассаламу гӀалайкум, амун. Силату рахӀму кин цӀунилеб? Силату рахӀму авла гӀагарлъиялда гьоркьоблъи цӀуниялда. Гьагъа барааталъул сордо, мигӀражалъул сордо, гӀидалъул сордо, гьал хириял сардаз Аллагь вукӀуневха дуниялалъул зодойги вачӀун ахӀдолев. Ай, Аллагь гӀодов рещтӀун тӀаде рещтӀун чи вукӀунарохъ, Аллагьасул рахӀматил абулеб магӀнаялдаха. Ле, дир лагъзал, нужер къоригӀарав, жиндасан гьаризе къоригӀарав чиго гьечӀищ дида гьардезе, дица нужеца гьарараб жо кьела? Нужер мунагьал гьарурав чиго гьечӀищ, мунагьал чури тӀалаб гьабизе, дица нужер мунагьал чурила? Цинги нужер тавбу гьабулев чиго гьечӀищ, дица нужер тавбу къабул гьабила? Абун ахӀделев вукӀунила Аллагь. Гьагъал сардаца дугӀаги къабул гьабуларе, цинги гьарараб жоги нахъ чӀвалев чи, загъорлъ рехсон вуго ункъго чи. Гъоздасан цояв ккола гӀагарлъиялда гьоркьоблъи хвезабулев чи. ГӀагарлъиялда гьоркьоб гьогьонго, ракӀ хун, барщун бугев чи. Вообще бусурманчиясда гьоркьоб вукӀине гьула ракӀ хун, гӀагарлъиялда гьоркьоб иш бегьулеб? Аллагьас абулеб буго: «Ана рахӀим». Цинги дун вуго гӀагарлъи. «Ман васалани васалтугь, ва ман къатӀагӀани къатӀагӀтугь». Дун вуго гӀагарлъи, дун къотӀарав чи дица ватӀа гьавула, ай, гӀагарлъи къотӀарав чи дица дидасан ватӀа гьавула, гӀагарлъи хурхинабурав чи дица гьев чиясул бухьен хурхин гьабула. Аллагьас бухьен абулев чагӀазул бухьен гьаби, гьеб жо ккола Аллагьасулго бухьен гьаби. Аллагьас бухьен къотӀуге абулев чагӀазул бухьен къотӀанани, Аллагьас нилъерго бухьенги къотӀула. Аллагьас цӀунеги нилъедехун гьеб бухьен къотӀиялдаса. Росас чӀужу кьаризе бегьулищ? ГӀабдулгъафур МухӀаммадица, рахӀимагьуллагь, вагӀзаялдаги бицунеб буго цо. Нижехъа дов врач МухӀаммад Расул лъалев ватиларищха нужеда? Дов МухӀаммад Расул йикӀун вахъа гьобол Изанусаха. Дов ячӀунего асухъе МухӀаммад Расул жиндир ясалъе сабаб щайин хъваларе. Щибалъи росас виххун гуро толей гьечӀила. Хъалин-хъалибас хъвазе хъван, цинги сукӀизе сукӀун, кьун буго. Маха, гьаб сабаб рос кӀалъазе лъугьараб мехалъ, ва ясалда абе, цабзазда гьоркьор ккун гӀадин данде къайин. Униго гьай, хадур щвараб мехалъ ячӀунеха, йохца холо вала, цӀакъ сабаб танин, тӀокӀ гъолас нахъе питнаги ккечӀил, бетӀерги бухичӀил. ЛъикӀ хутӀанилан. Ас амма сабабги рагьун, жаниги яккун цӀалейин гъоб. Щибхъан вугеб. Ас гъоба хъван тун буцӀцӀакӀал, буцӀичӀони бортазарилан. Гьеб жо хъвара сабаб тун, гьеб къабуллъун вазухъ. Эл росас чӀужу юхизе бегьуларо, чӀужу юхизе гьеб жо хӀайванищ бугеб, цинги. ГӀабдулгъафур МухӀаммадица абулан, росас чӀужу юхизе бегьулила, сивак бахъулеб гӀучӀалъ, тамаха бакӀалдаги кьабун. БегьичӀони рухула гъол, я росасул, росас цо дагьаб тӀабигӀат квешаб букӀун рухула, я чӀужуялъул кӀал квешаб букӀун рухула. Цинги яги цо гьасие къватӀиб ккараб, цинги нервничать гьавиялъ чӀужуялда бецӀун, бецӀула. Гьединал жал мекъа рухула, бегьуларо гьел жал. ЧӀужуялдаги лъазе ккола росасул махъанацеса нахъе итлъинеги, кӀал къазеги, цин уступкаялде инеги. Росасда лъазе ккола чӀужуялъул ццин бахъараб мехалда бакълъухъа кӀудияс абулеб унха. МегӀералъул тӀасияб рахъ, гъоркьияб рахъ батӀа бахъизе лъаларо чӀужугӀаданалъ ццин бахъараб мехалъ. Нужеца гӀайиб гьабуге. Гъоб аварагас абураб жо буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Доб рагӀи аварагасул рагӀи буго, дос абураб рагӀиха. Цинги гьелъ гъой чӀужу жан ячинеги, кӀвар гьабичӀого тезеги, цинги лъала. Щиб ккара ГӀабдурахӀман-хӀажияс, къуддиса сирругьу? Дос абулеб букӀана, кӀиго чӀужу йигила жиндир. Цо жиндие лъикӀай йигила, цояй жиндиего лъикӀай йигила. Цинги асие лъикӀай кинай, асда дандеги кӀалъалей, дандеги ягъулей. Цинги ас жан ячани, асие лъикӀай йикӀинарищха гъой? Ахираталда пайда букӀинарищха гъолъулха? Дов мачӀадаса вукӀун вуго хӀадис дибирилан цо Аллагьасул вали гӀалимчи, асул чӀужуялъ щибаб сордойл вухулев вукӀун гьав рос. Хераб хъвеклъаги абун. Хераб хъвеклъаги абун вухулев вукӀун гьав. Гьанже цо сордоялъ алъ хераб хъвеклъи абун вухулев чи лъутун, алъухъеги ворчӀун, гортӀиги кӀанцӀун, гордуги ричӀун, хъвеклъунги лъугьун воржун ун вуго. Вагь, иха чӀвакьун йиго гьай. ВачӀун вуго тӀадвуссун вачӀараб мехалъ, гьагъалдаса нахъе гьалъул лъугьун вугоха нах. Асиги мутӀигӀай, малъарги гьабулей, тӀокӀав киса юхулей гьасда, аси цинги хъулухъги гьабулей, кутакалда лъикӀа чӀужу лъугьун йиго. Цо къоялъ алъ абун буго, гьагъарин хӀадис. Дов цо мехалъ гӀадин цо щай воржунарев цо. Цо театр щай бихьизабула гӀурбатиларищ цо. Цо свербахъизе щай унарев, дов мехалъ гӀадин абун. КӀанцӀун гортӀигун ин лъун вав вортун вачӀун жанив. Щиб ккарилан? Гьанже гьеб жо букӀунаро. Доб карамат, доб гьунар, дур зарал хӀехьеялъ кьураб букӀана Аллагьас дие. Гьанже мун лъикӀ лъугьараб мехалъ дие гьеб жо щоларо. Гьанголос. Цинги гьанже жо букӀуна цоцал жани къватӀира чин ккола, лъади росасха. ГӀабдурахӀман-хӀажиясда цее чӀуни гьадин гьолокьа йикӀун гъой чӀужу, ас жиндие лъикӀайин абулей гӀаданха. Цо мехалъ квен гьабулеб мехалъ, гьалбал рачӀараб мехалъ квен кьинамула, кьеларилан мехалъ. Щихъа нажа гьалбал ругеб мехалъ. Вахъун тӀадегун досда босун, ролъгун, ролъ боцизе байбихьун ГӀабдурахӀман-хӀажияс, къуддиса сирругьу. Босун доб кохони 100 цее чӀунев бихьинчи ватани, гьабе цо квен, дица чехь бихъулеб дурилан. Гьединаги рукӀуна дол руччаби. Цинги мужид абулеб гуро. Гьанже гъолдасаги дарман къотӀараб къо жинтӀе бачӀинчӀин абулеб жо абун гъос. Гъой жан ячунев гьасе щиб лъугьар? Аски лъугьунаро жан ячарах. Рос гьекъолев вугони, бухӀулевги вугони, кинлерха рукӀине. Хисизе. Кин хисизавила? Гьанже нилъеца чи хисизавуларо Аллагьас гурони, тӀоцебе Аллагьасда гьари-дугӀа букӀин ккела. КӀиабизеялда рацӀцӀалъиялда квен кьунани гъолъ кумек гьабулила, гъовги сабаб хисизавизе вугилан. Лъабабизеялда цинги дов, цинги ХӀажимухӀамад унтун ватичӀони сабахъ хъвазе ине ккела. Гьал. Гъодина сабабал гьаризе ккела гъолъ лъикӀ лъугьине. Цинги бищун кумек гьабулеб жо нилъго лъикӀ лъугьин буха ва рос лъикӀ лъугьиналъе сабабха. ГӀаксалдагиха, чӀужу лъикӀ лъугьиналъе сабаб рос лъикӀ лъугьинги буха, батӀалъи гьечӀо. Гьал. Жибго насихӀат, ГӀабдурахӀман ГӀабдулгъафуров МухӀаммад абуланха, замечание гьабизе бегьулищила чӀужуялъ росасе, лъималазе инсуе. Бегьулила абулан дос. Бегьулила. Питна кколечӀо, питна кколареб бакӀалда. Жиндир гӀорхъода. Цоцазе насихӀатги гьабуларе, малъа-хъвайги гьабуларе, лъикӀ квешги малъуларе, ал щибизилла данилъун. Амма питна кколеб бугони бегьуларилаха. Цинги гъосда, цинги дадаккун БатӀа-батӀайса абун цояс гьавулеб букӀунха. Дос щай чӀужуялъ малъара гьавулеб, чӀужуялъе щай мун тӀе лъулеб абун махалъ. Ягъни щибаб къоялъ доб тавахуналда жинда цо жо хъван бихьулеб бугонани, цониги къоялъ щиб жодай доба хъван буго абун цӀаличӀого букӀин кӀолищин дуда? Гьедин дада ккун абунани, нилъее бокьараб дуниялалъул жо гьабизабизе кӀолеб нилъее гъорасабазда, гьавги хисизабизе кӀола цо дагьаб тӀадчӀей гьабунани. Аллагьасул кумекалъун, Аллагьас кӀолеб чи хисизабуларо. Лъималазе тарбияги, телефоналда хурхунги, музыкаги гури. Гьаб заманалъ унти буго, лъималазе воспитание гьечӀо нилъер, нилъгоги невоспитание руго, кьуравниги лъималаца воспитаниеги босулеб гьечӀо, нилъго невоспитание рукӀиналъ. Цинги гъоб абулевха, гьал лъималаца ахираталда нилъер щекъел кколила, нилъ рихьизарулила. Бищун дарман къотӀараб жо букӀунила, гьанже росасе букӀунаша хъизанги, лъималги, бищун дуниялалда жиндие хириял чагӀаз цо лъикӀаб гӀамал хутӀун буго дун хвасарлъизе, алжаналде ине, цӀадиро лъикӀаб рахъ бакӀлъизе, цо лъикӀаб гӀамал кьела абураб мехалъ бищун жиндие хирияй чӀужуя лъималаца кьоларел. Кьезе кӀоларел, кьоларел доба. Ибго жо диеги хутӀун батизе бегьулелъул. Абунха. Амма бищун нилъеда рихарал чагӀаз, тушбабаз, дуниялалда нилъеца гъибат гьабурал, мацӀ гьабурал, квеш нилъ гьоркьор рукӀарал, тушман рекӀелда рукӀарал, бищун нилъее рокьуларел чагӀаца кьур-кьурун нилъехъа лъикӀа-лъикӀа гӀамал рахъунги унебха. Гьелдаса захӀматаб жо букӀунарелъул. Жакъа дица мун каканани, дуе дир какал кьола, кӀалал кьола, дур цӀадирал лъез дихъ рахъула. Бищун нилъеда рихарал чагӀаз нилъехъа нилъер лъикӀал гӀамалги рахъулел, бищун нилъее хириял чагӀаца цо лъикӀал гӀамал кьеяниги кьоларел. Гьеб букӀуна бищун захӀматаб жо доба. Цинги, амма букӀин кколеб воспитание жо, нилъеца малъа-хъвай гьабунани, адам малъанани, диналъул бичӀчӀи кьунани лъимал-хъизамазе, дол лъимал нилъее тушбабилъун киса ратулел, гьудулзабилъун, гьалмагъзабилъун, рацалъун доз кумак гьабулел, наоборот. КьечӀунани, дол тушбабилъун ратулел дора. Гьанже гьаб телефоналъеги цо дагь гӀорхъи гьабизе ккола, лъималазда хадуб контролги гьабизе ккола, нилъгоги цо дагь дагьа рукӀин ккола. Гьаниб эменги ву телефон жаниб, эбелги ва лъимер гьаниб сунда жаниб букӀине, ал телефон жаниб бугеб мехалъ. Телевизор батани, гъолъиеги цо биччалеб къалеб заман, телефоналъеги цинги биччалеб гьукъулеб заман, режим букӀин ккола жолъе, гӀадлу-низам гьабизе ккола. Цинги хасго гӀолохъан гӀелалъул, цинги тӀол ясал васаздехун, цоцаздехун бухьин-хурхин гьабулеб бугищ? Жакъа гьабизе бокьанани, бокьараб рокьи-кьал, хъахӀбалъи, балъго гьабулеб заман буго. Бокьараб мехалъ ахӀана, пуланаб алде ячӀа, ана. Лъизе лъали? ИхьичӀо, рагӀичӀо, лъаларо. Элъ кутакалда нилъеца цӀодорлъи гьабизе ккола, цинги телефоназда хадуб халги кквезе ккола, цинги цӀодорго рукӀине ккараб цӀунакъун нилъего гьабизе ккараб заман буго. Аллагьас тавфикъ гьабеха. Как ахӀулеб рагӀидал, чӀужуялъ росасда какде аян абизе бегьулищ? Как ахӀулеб рагӀидал тӀоцебе жаваб гьабизе ккола какалъе. Руччабацаги балигъо жаваб гьабизе кколеб, бихьиназ гуребги хадуб, ахӀулеб жоялъе. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ашгьаду данде абунха. КӀиабилеб хӀакъикъияб жаваб буго какде ин. Какде ин. Доб жо амру-нагью, лъикӀалалъун амру, квешалалъун нагью. Доб жо чӀужуялъ росасе гьабизе ккола. Амма доб абиялалъун дос жиндир бетӀерги биххулей гьечӀонани, ракӀги холей гьечӀонани, гьоркьоб питнаги кколей гьечӀонаниха. А питна ккунгутӀиялъул шартӀалда буго замечание гьабизе бегьулеб. Питна кколеб бугони, дов какде инавищ дуе къурун бугеб, питнаищ къурун бугеб? Гьаб суал бачӀун хобаха. Абизе лъугӀухъи гьаб букӀунха, жиндир хъвасин абизе ккола. МагӀарукъо къаси мехалда руччаби иналда шаргӀалъ щиб абулеб? Ине лъалеб бугони, рачӀинеги лъалеб бугони, къасиги ин бегьу, къадги ин бегьу. Цинги дур чӀужу дова цинги яцалъухъе яги подружкаялъухъе къаси инеги ун, доба сагӀат, 2 сагӀат содоба щалъизегӀан чӀандаги бицун рукъи тӀайвиссине бегьули. Ай, дуеги ун, диналъул яцалъул рукъиги ун, Аллагьги рехсон, зикриги бачун ячӀине щай бегьиларебха? Гьедин борцананиха. Живго ва бегьуларин аб жо гуро гъоб, нилъеца жамагӀатал жани гӀадлу, низам, тадбир букӀине ккола. Бегавуласул, дибирасул, жамагӀат чагӀазул, ле, гьаб жо нилъерин пасалъи буго, вац. Гьаб жо сулукъа жо буго, давай гьаб жо тезе. Гьаб жо лъикӀаб жо буго, гьаб жо гьабизе рачӀа, тадбир букӀин ккола. Цинги руччабазе, нужер къасиялъ къад лъикӀаб буго, шаргӀалдаги бицараб буго. Цинги росабазулги рокъода гӀи букӀунареб буго, Аллагьасе гӀолонги кколеб буго. Цинги щибизе нуж гьаб къаси хьвадулел? Амма гъодин нилъеца хӀукму гьабунани, хӀукму нахъе лъин кколаха. А гьабичӀо гъодинсан хӀукму лъикӀ бихьани, гъолъиеги нилъеца гӀадлу гьабизе ккола. Бигьунеб заманги бихьизабе. Так, зикри байбихьула сагӀат чамалда? 8-ялда. 00:08-ялда байбихьана зикри. ЛъугӀула кигӀанде? 30 минут, 45 минут. ЛъугӀана зикри, партӀ рокъой. Гьениб хабар-кӀал, туда-сюда, квен-тӀех. Яги дун дое зикриялде щибизеда унев йиго? Досул харас зикри бачин. Доб зикри дица рокъоб бачаниги щола гури додаса, додаса и тем более балъгояб садакъа буго, Аллагьасул дица рокъобго бачина. Гьан рокъой чӀезеги бегьула, доба бачунин кӀиго-анцӀикӀун зикриги дозул харадаса бачун. Амма рокъоб нилъецаго бачунарухъ. Бачуниха? Доба щайха бачун? Гьебги букӀуна, битӀараб ва зигаралъ иналъуги букӀунцинги, гъолъул гъоб гӀайшуялъуги ичӀин, нилъеца гъоб гӀурхъи гьабизе ккола гъоха. Гьай, гъоб рачӀин вачӀунарев чиясде щолареха гъоб. ВачӀунев чи вачӀинчӀо чӀани щола гъоб. Цинги, мисалалъе, шаргӀалда бегьулареб къагӀидалъ гьабулеб бертин буго. ГӀагаразул буха, гьудул-гьалмагъазул букӀаха, гьекъел-мехтелги гьабун, тӀурди-хатги гьабун, гьабулеб бертин буго. Гьаб берталъе ин шаргӀалъ чаларухъ, хӀарам гьабула, гьукъулаха. РачӀинчӀони гӀайиб щолилан бегьулищ ханжагъа инеха. Гъолдани дов релълъинабизе бегьиларо гьеб жо, зикри буха доб жо. Доб жо зикри буха. Цинги, гьадин гьав чи вачӀунарелъан цо нухалъ абуна, ле, мун дида башизан, дун дутӀа башизе вуго 20 нухалъ цеве. Дуца щай шаргӀалда рекъолареб бертин гьабулеб? Мун бусурманчи гурищ, вац? Абун гьав чӀолев вугоани, дос гьав ахӀизеги ахӀуларо, вачӀинчӀогойилан гьасде гӀайибги щоларо. Нахъисев васасе бертин гьабулеб мехалъ дос доб малиди гьабунги гьабула. Цо даб жо нилъеда баралги букӀун хо. Гьаб хвалилги ригьналги суал гьечӀи, гьал жалги, гьаб муфтияталъ ахирзаман кутакалда кӀвар кьолев вуго. Муфтияталъ абураб мехалъ ккоге цо ООН гӀадина организация бугел вас гьайдилан. Гьаб жо буго, тӀарикъаталъул устарги, бетӀералда вугев гьасул бербалагьиялда гъоркьа гурого гӀадан вагъаруларев, вагъаризе виччаларев организация буго гьаб жо. Щибниги жо гьас нужеда малъуларо, дица малъараб гурони. Попробуй малъун батизе, нахъезе къвалъахъе вахъу. Дицаги малъуларо, дида малъараб гурони. Гъосги малъуларо, гъосда малъараб гурони. Дандги бала, гьикъизе гьикъула, малъизе малъула. Цинги гьеб жо нилъеца серьёзно воспринимать гьабизе ккола гьеб. Нилъ гьеб бакӀалда кутакалда нахъе ккола. Цинги гьелъ, цинги гъол кӀалбиччан къоялъ рикьулел жалазда тӀад букӀа, цинги чӀужу ячинал тӀад букӀа, яс росулел тӀад букӀа. Гьал жалазул цо дагьал гӀадатал учуз гьаричӀонани, нилъеца расходалда гьаричӀонани, ва рес гьечӀел гӀадамал, дов заработка гьабизегӀанги, щвезегӀанги кватӀун-кватӀун, васги чӀужу ячин кватӀула, ясги ригьна рекьезе кватӀула, кватӀараб мехалъ гьазухъа хиянатаб берги, кверги, кӀалги, хъахӀбалъиги, гьабги бижула, пасалъиги тӀибитӀула. цинги гӀемерал пасалъараб раккула шаргӀалъ малъараб жо гьабичӀеб мехалъ. Цо гӀадан ячӀана дун Шамихалда вугеб мехалъ генуса. Жиндир васасе гьарун йикӀанила цо яс, цинги гъоб ригьин бихханила жидер ячиналде ратӀалъанила гъол. Гьанже гъодин къунал муге, добила дозе жоца гьарараб мехалъ кьун букӀанила, 200 000 гъурущ хванила жоца дозе гьаб кьун доб кьунха, ячиналдеха. Гъобила нахъе кьезе кколищила? Сан кколарил. БитӀун ккун бугила гьеб. Дин йикӀин кколин мун гьебги нахъе щвечӀого. Ва щайила кколари? Щай гурого, гьедин жал кколел рукӀунха нижеца, нужеда абулеб гьел гӀадатал гьаругина. Гьеччан гьал цо гӀадамазда гьекъа жо кьун телгун, гьарарал гӀадамалъе 200 000 гъурущил расход гьаризе гьелъица тӀамулей. Я, чан ригьин нилъер гьаризеги гьарун, ячинама гьарилъилалда биххараб? Чан ригьин нилъер ячун хадуб биххараб? Хадур рукӀун гьаз нижее дой месед кьун букӀанила, цо щиб кьун букӀанила. Нахъе кьечӀонани ракӀи бухӀулареб жо кьеха. Нилъеца лъималазе бокьулеб жо гуро гьабизе кколеб, лъималазе лъикӀаб жо. ЛъикӀаб жо. Бокьулеб жо илан гъоцо бер бахъарав лъимер раччила рукӀуде гӀурмалъ. Инсуда гьекъума жиндир бер щай бахъарилан, духъ гӀодараб мехалъ гъоб нус гӀучӀ кьун букӀанила духъе, вуцӀинилан, мехалъ бадибтунго бахъарилан. Цинги жакъалъизегӀан гӀодилаан дадай дун, гӀодилаан дай дада дун. Доб мехалъ гӀодун вуцӀун чӀилароан дай, жакъаги дун гӀодулев вугоха бахъараб бералъ. Кьун гӀей букӀинчӀин дуца жиндихъе гъоб нусилан. Гъодин жо букӀуна гъоб. Гьалда релълъараб буго, гьелъица гъол лъималазе кьолеб воспитаниеги. Гьелъица гъол лъималазе лъикӀаб жо кинаб, квешаб жо кинаб бичӀчӀизеги гьабун, гъолде лъидал нилъеца гъозда малъизе кколеб жо, бокьа-бокьараб жо гурелъул. Аллагьас квер-ракъайгиха. Гьанже дугӀа бискила. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فاردده إلينا. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، نسألك قلبا خاشعا، نسألك لسانا ذاكرا، نسألك يقينا صادقا، نسألك العافية من كل بلاء، نسألك تمام العافية. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدنيا والآخرة ما أنت. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا يا من ألف بين، ألف بين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.